sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway sagutan da kayo manen iti may sapay a compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngem sakbay na pagyamanan mi manen dagiti likes kan comments yo kas tameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Sapay la kuma ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami tapno adupay a drama ti income isagot kada kayo. Kadagitimet kabarbaro a subscribers tayo, pagyamanan mi ti ingkay panang bisita dito'y nanumo at channel tayo. Kat welcome kayo amin. Sapay la kuma tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Intay nga rudan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Selma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak anaayat adumdum nga kadagiti drama nga ingkaipat patangatang iti inaldaw. Tinak istoryaan ita ket may papan iti bugbugtong wenno agmay maysa nga anak mi nga agasawa. Nasingpet ti anak mi, saan laeng adayta, nataerpay, iso na laeng taaddamet dagiti ugali na ajak kanunungan. Ngemkas maysa nga ina, ipapaay ko laeng met ti ammok apagragsakan ti anak ko. Banag apagapapaan mi met nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Auntie Susan! Auntie Susan! Mapitlaeng, ubaya ko. Darasin niyo, auntie! Apay ka di Brian. Nasaganam ka din nagiti usarat ngag motor? Wen barok, naisaganak amin nun. Nasayat mat ngarot no kasta. Pakilabam tumot ka nagiti badok. Kita am tulaptan iti laundry basket iti silid ko. Wen barok, di ka agdanak, tasya akong ti makaambaw. Tay balon kan danom ko ngay. Inkargam ka din iti bagpak ko? Wen, ingkargak amin nun nga usaram iti bagpak mo, barok. Okay. Sige, tamapanakon. Pakibagam tulangan kada mamakin papaarimuara, auntie. Sige barok, agan-anad ka iti panagmotor mo, wen. Wan, auntie. Sige, inakon. Good morning, mama. Good morning to, iho. Narabyan kan sa manen anagawid iti rabi. Wan, mama. Impan mi ngamin iti shop ti motor ni Jason. Mama. Aday ba ka, iho? Anda ko makidawag ka na kayo. Anya manen ta, Brian. Iswap ko kumati motor ko iti mas modelo kan napigpig sa ti makina na. Iso na lang ta kurang ti kwartak. Amang ano mabalin nyo anayunan, mama? Mano ti kasapulam. 30,000, mama. 30,000 ko na. Wan, mama. Di mat kasuksukat mo lang iti motor mo, hindi na panabulan. Mama, investment ko daytoy. Kan may sa, adayo anatal-talgidak iti dayjay a motor. Ngamin, kondisyon ti preno na kan barbaro. Ang Brian. Please, mama. Anak, kanum aya asursurwan ti agtrabaho para kadagiti kasapulam. Laglagi pam kumaasaan nga agnanayon kat adda kami kin ni papam. Mama, ubingak pa iti tawan ko at 27. Iso nga enjoyak pa imot ati kinabarok. Kan may sa, agmay-may sa aklang mat nga anak yo.
Anwan nyo nga, iti ado akwar tayo, no sana para kanya. Brian, Alan, ikanda kon mama, please. sige. Angam ne. Maudin da ito ya? Yes! Thank you, mama. The best ka talaga. Ada ako, Selma. Nasaya at ba't tasimangpot kan Edward? Nangan ka kadin. Tano saan pa'y? Idasar kon ti pangrabyam. Madam naman to, nabsugak pa Brian, sa dinotayan na. Remuar mo titay. Adda ka numapanda kitaan a motor. Motor manen. Sa dinugay manen, tinangalan na iti kwarta na. Ha? Di mo ibaga nga... Basit lang matatulong day chay para iti anak ta, Edward. Basit ko nam. Nukasta. Talaga nga inikamanin jay anak mo. Basit lang matagatad day chay. Mano, tinted mo. Ay ko basit lang nga rod. Inayon na lang kano iti iswap na a motor na. Anya ka ka di, Selma. Aginggat ka ano, apang panuynuyam ti anak mo, ha? Edward. Amin matlakit dinakidawan na ited mo. Edward, anak ta ni Brian. Agmay-may sang anak ta. Numabalbalin, jak kayat amarik na nang agkurkurang takankwana. Sana pa nagkurang ti mangisuro ken kuana kadag iti responsibilidad. Ay, Edward. Gapo iti kasta nga raramidam. Awanan ti sabali nga ammo ti anak ta, no di ti makibarkada, agbabae, kan agiswap iti motor. Di na ammo ti aglaba, di na ammo ti agluto. Kang ronan iti amin, di na ammo ti agsapol iti bukod na akwarta. Edward, ubing pa iti anak ta. Ubi nga sasawambat, kat no 27 lan. Lakayan na jay. Lakayan ni Brian, Selma. No dadaka sa mapasamak ken kuana, awan sabali nga kimpasol, no sana sika. Anya, ne, kasano kumasyak, kat ipapay ko laang matipagragsakan ti anak ta. Wen arta kon konsintiyamet ngamin ti mading aramid na. Apay ngay asyak ti pabasulam. Kas may sangay na, aramidak laang mati amok apagsayaatan ti anak ta. Ti agbalin anaganak, saan lang nga pasig a kinasayaat. Lumaminsan, rumbeng lang met nga agbalin tayo nga istrikto. Ti pagbutbut nga klang, ang mga nudumteng to ti aldaw asaan lang na kwarta ti kidawan na atulong, no di kat dakdak kalaparikot. Edward. Lumabalbalin, jak kaya't adumteng to ti aldaw nga agbabawi ta, ngam naladaw ton ti amin. Auntie Susan? Auntie? Anya matin? Awan mo't niyan ti Susan dito kusina. Sa tino ata tinapananaya. Sa pa'y mabisina kon. Mama! Sa dino tayan niyan ti Susan? Awan ni Auntie Masusan, iho, nakalive, nagawid ije probinsya. Masakit ka nung amin ti anak na. Kat asino ngayon ti agluto? Asino kumapay ngay? Siga! Ha? Ang jak amo ti agluto, papa. Ay kat sorsurwem Laklakayan kan ngam ultimo agluto iti kanam, di mo pa'y amaw. Husto da itan, Edward. Di mo nung tan ti anak ta. Brian, iho, anya ti kayat mo asidaan, ibagam tay lutuan ka. Selma! Husto, Edward, di ka nagsaupay. Ala, umuna ka na mapan iti silenta. Sana bale, sumaruno akadagos, apaman ang mailutuak ni Brian. Mama, Papa, ni Nancy, girlfriend ko. Naimbag arabi iyo, ma'am. Sir. Kastamot kan ka, iha? Mala, agtugaw kayo ta pangururayan tayo ti merienda nga impasaganak ka ni Susan. Mama, Papa,
Manipod ita. Dito yan balay nga agnag ni Nancy. Ha? Ano ti kaya't mo asawan, Brian? Masikog nga minan ni Nancy, Mama, Papa. Anya. Siyak ti Ama. Isarong bang lang ngarod atak berak ti sikog ni Nancy. Dahito kadi ti bunga ti panakibarbar ka na kin panagbot motor mo. Edward, pangasim. Di mo kumamot ungtan ti anak mo iti sangwanan ti nobya na. Nakababain. Mama, Papa, ay ayatek ni Nancy. Kayat ko ngay kalaysa. Pangasayo, tapalubusan da kami nga agasawa ka ni Nancy. Ay ayaten ko nam? Apay ti ko nam, umdas ayat ti ayat laeng. Tapno mabiyag mo ti pamilyam. Ang panunot ka man na naimbag si ka, Brian. Anya nga itaramiden ta, Edward. Inyawid matan ni Brian dito'y balay tinobyan na. Sapay masikog matan. Ay katanya pa'y ngay. Aramidin tayo ano niya tirumbay. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, Edward. Naskan lang nga pagkasarin tayo da Brian kan Nancy. Sigurado ka? Katuan, nakababain mo't ano sa natakdaran ti anak ta ti naramid na. Anyalangan nga iti ibaga na iti makaam-am mo ka na ta, no bilang ta di na ikasar ni Nancy. Sabagay. Kasano? Dumanon tayo nga rutan? Wala. Wala saan. Paayabam langan na iti dadakkel ni Nancy. Ta dito'y tayon balay ngagsasalita. Iti kasta, matulag tayo mo't tantibulan kan petsa ti panagkalay sana. Hello, Nancy. Hello, Brian. Sa dino ti ayan mo? Adak di ti balay. Apay ka di? Nasaya at matngarod no adda ka di ta balay. Paawid ak matan, manipod iti trabaho. Sige, urayan kan di ti balay. Wan, ayuwan gayam. Pakibagaman kin ni Auntie Susan, tamang isagana iti uray anya a merienda. Mabisina kamin unay. Awan yan ti Susan. Remorda ka ni Mama. Napanda na grocery. O, di si Kanti ang luto, Brian. Anya? Si Kanti ang luto ko na. Kwa, no kayat mo, sukunan ka lang, tamapantamangan ni Jerwar. Saanan, nakataksi akon. Di tatan amangan tapno saan tang aggastos. Ha? Basta, agluto ka, tani. Talaga ang mabisina kon. Sige, bye. Ha? Nancy? Naglokon. Inidip na matang ti cellphone na. Ay, anyamat tan. Sapay jak amo ti agluto. Mabihiton tayo pare. Oops! Oh! Sige, di ka kamkamali. Sapay pang next rank na ito yan. Oh! Ayun! Ayos! Champion! Hoy, Brian, tulungan naman dito'y ko na. Win! 5 minutes. Last game na ito yan. Promise. Oops! Ayun! Ayun! Oh! Ayos! Champion! Brian! Brian! Anya! Itay ka pa, apok ka. Apaya? Kita man pinamayam kadagiti badok. Kita mo, Ha? Nagbalin matan aping dagiti puraw abadok. Anya ngay tinararamid mo kadagitoy. Kwa? Diyak mo ah. Inkabil ko lang mo iti washing machine. Tapno maminsan tilabana. Ay, unay kan. Di mat namin ano nga imbagakan ka. Asaan mo apaglalao dagiti puraw kan di kolor. Diyak mo't mo. Kan may sa, di mo mo't ngamin imbaga. Ay na, common sense matan, Brian. Kita man,
Nadadaan lang dagiti badok. Uray kumamit no saan adag ito'y branded abadok. Ay na, unay kan aya Brian. O, di gumatang kay Tibaro. Dahil talangay ah. Ha? Gumatang iti baro ko nam? Awan to pa'y trabahom. Ha? No talaga kamit lang. Sige, mangted ka iti igatang ko iti baro abadok. Mangted ka, Brian. Nakit di nakbukawan ah. Puro kabarkada, cellphone, online game, motor. Ha? Laglagi pong kumamat nga dan asawam. Kat agbalingkan nga ama iti mabiit. Agbalbaliw kamat kumaan, pangaasim, Brian. Di nakman sermonan, Nancy. Noan niya ti kayat kong aramidan. Iso ti aramidag. Nawatam. Nabambanog akon, Brian. Kastoy matlakit di akanayunan. No nabannog kan, di pumanaw kan. Panawan ako, Nancy. Anya? Pumanaw kan, kunak. Awan bibiyang ko. No kayat mo, di agsinatan. Dahil talang, aya. Huh, nagado di ta babae. Apay ngagsangsangit ni Nancy Apimanaw. Anya man ang tinaramid mo, iho. Basol na ah. Nagbasita banag ng pinadakkel na. Para labaan lang, isukid din, ti pangapapaan na kanyak. Ay, unay kan. Masikog ti asawam, Brian. Marigrigatan lang aruden nga agkunay. Ngam kastapay lang tinaramid mo. Ha? Ay, sorry, mama. Jakmat ngamin mo. Kastalakit di mo tinakanayon, iho. Puro di mo ammo, di mo ammo. Day tamatan ti paboritom alinya. Di mo ammo. Mama, Di mo ammo ti agluto, di mo ammo ti aglaba, di mo ammo ti agbudget, di mo ammo ti agsapol iti trabaho. Puro mo lakit din di mo ammo. Ibagam man kanyak no anya ti ammom nga aramidan. ni mamamat. Di da kumamat tagibas ito na kasta. Saan ka tagtagibas sitaan, iho? Ibagbagak lang ti kinapudno. Mama, Ay, basol ko. Wan, basol ko no apay nga adu ti di mo ammo. ha? Amin na kayat mo, inted ko. Amin na kidawam, impay ko. Amin na bidot mo, kinalubak. Ti amok kat panagayat kan panangipatag ti naramid ko. Ngamsaan kayam, ta sinanay ka amang namnama kanya. Mama, Nupod nungay ayatem ni Nancy. Panagnakam, saan laeng nga iti sao, no dikat iti aramin. Manipod ita saan kan akonsintyan, saan kan atulungan, no adda dumteng aparikot mo, makaammo kamutten amang sulbar. apa yan, Selma? Itay kapaya balikin na balikin. Tiyak nga ron makaturog, Edward. Sa apay man, Nagadu ti pampanunutak. may papankali ka ni Brian. Juan, itakla ang ama amiris. Ti amok, no ipaay ko amin nakidawin ti anak ta. Agbalin anaragsak ti biyag na. Saan gayam? Tadyak matan napupuutan akabayatan nga ipapaay ko ti amin nakiddaw na. Isursurok mat daytoy nga agbalin analupoy. May salang tikayat asawan na ita, Selma. Saan ka dakas nga ina? Juan, ngam saan nga umno ti wagas ti panang padakkel ko iti anak ta, Edward. Itakla ang ama amiris dagiti imbagbagam iti kanyak. At ipanagayat kas naganak, kat saan laeng apasig a kinasayaat. Naskan laeng mat nga istriktuhan, tapno makorektar dagiti bindot na. Inaramid mo lang mat ti ammom apagsayaatan ti anak ta. Ket aging ka ita, araramidin pa lang ti pare ti pagsayaatan na. Edward, Patyek asan pa'y analadaw ti amin, Selma. Tirong ba'y nga ramidin ta ita? Baybayan ta pa lang ni Brian.
Ngam ket di, ada talang iti malikodan na anak kasuporta ken mangpalagip ken kuana. Amo, ama ka amiris tumatlang ti anak ta. Ket masursuro ng tumatlang ti tumakdar, mamaen ka ng ti bukod na asaka. Aklonak nga inispoiled ko ti anak ko. Banag a pagbababawyak ita. Ngamin awan ti ammo na a trabaho. Saan laang nga dayta? Awan pa'y nalpas na. Ngamin simmadot metten a nagadal ket di na intorpos ti kursona. Idi nagpas ngay ni Nancy, nakitak ti kinaragsak ni Brian a nakakita iti anak da. Ket ita, agtrab-trabaho daytoy iti maysa a call center. Adayo akurang ti matmat gadan na. Ngem at least makitak met nga oray kaskasano ket adameten nagbaliwan ti anak mi. Kas maysa nga ina, jaklat tamet maliklikan ti mangted kadakwada nang runa dagiti kasapulan ti apu ko mi. Aging galangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Selma. Ken ka pagayam Selma. Tuy pakasaritaan ti biyag mo nga ing kaimbinglay ket mangipalagip nang runa kadagitiin na ti pagtaengan at ipudpudno a panagayat ken panangipateg ti maysa nga ina iti anak na ket saan at ipanangkonsinti kadagiti biddot nga ar-aramiden da. No di ket babaen iti panangisuro iti responsibilidad ti maysa nga anak at umakder babaen kadagiti bukod na asaka. Alakastan pagayam Selma, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kani pagayam tayo Arafi. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naragsak nga aldaw kas tameten kadagiti padak adumdumngag. Nakapagsurat akmet takayat kong ay binglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal kadagiti makangag. Jak mabain a mangibaga a maysaa kadagiti makunkuna at tagibi wenno ampon. Awan ngamin anak dagiti nang tagibi kanyak, ket nariknak met ti panangipatagda kanyak kas pudpudno nga anak da. Isu na laeng ta idinaaddaandan iti anak, namin pinsan dametten a nagbaliw. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nanang, tatang, kita nyo. Nagado ti binuras ko akamatis. Nan, kitaak man anak ko. Atoy, oh. Nakaado ka mat ngagpaiso anak. Siyempre, siyak pa iti kunayaw. Ay nabilib ako na talaga iti kinagagat mo, Rafi anak. Agpada kayo kinitatang mo. Adumot laang ti binuras na akamatis. Ay, siyempre, sino nga'y kumatitimawidan na no sana siyak. Siyak tinangisurokin ko na, no kasano ti agmoras iti kamatis, baka Ninanang tinangisuro kanyak tatang. Kunak no siyak anak kau. Ay na, saan mo't kat anapatag no asino kada kami kinitatang mo tinangisurukan ka. Tinapatag, agkakadwakan agdeden na tayo. Posto ti kinuna ni nanang mo anak ko. Uray na bambanlog tayo, basta agkakadwakan agdeden na tayo. Umanayo, naragsakmi ka ni nanang mo. Nanang, tatang, agyaman ka, talaga anagasa ta. Ngamin, da kayo tinangampon kanyak. Rafi, saan da ka bastampon laang, anak? Anak da ka, kat da kami tinaganak mo. Day ta kumati imulam iti panunot mo. Kang runaan iti amin,
saan ka lang nga basta dimteng iti biyag may. No di ket parabor na katidiyos kada kami, anak. Ikarik na nang, tatang, intun dumakkelak, saan kayon to abaybayan? Aywanan kayo, aging nga lumakay kan bumakit kayo. Di kayo to pulos panawan na nang, tatang. Happy birthday, anak. Happy birthday! Wow! Nagaduamot ka na makan. At dapay cake kan salad. Siyempre, kasangay mo nga ro, di nagluto kami iti ado. Para kanyak amin na gito'y nanang, tatang. Ketuay. Saan laang aday ta, anak? At dapay regalo mikan ka. Oh, atoy. Anya nga dito nanang. Lukatam Tano maamam no anya na itanak kau. Ha? Dahito iti sapatos sa mapan ko kita iti department store. Tunggal mapanak iti palengke. Wen, anak. Nadlaw mi nga minkan tatang mo at tunggal mapantayo iti palengke. Kat day ta sapatos ti sang kakitam. Iso ginatang para kan ka. Thank you nanang. Tatang. Thank you talaga. Awan anyaman na anak. Saan tayo abak nang? Ngam kayat mi nga iparik na kan ka nga special ka kada kami. Saan laang nga ita akasangay mo? Nudikat itinal daw. Da kayo ka ni tatang ti pinaka-espesyal a regalo kanyak nanang. Mala, gusto na itan. Tinasaya at puyutamon ti cake. Ti kasta makapangantayong merten tanay. Mabisina ka. Ayun nga agpaiso anak. Ala, sinjam nga roden ti kandila lakay. Aday ta, agwish kan anak. Kalpasan na, puyutamon ti kandila. Oh, anya nga itinwish mo, anak. Secret! Anya? Sa pala kumata ka na yung nakastayan niya, nanang, tatang. Katuan, paikit din na saan nga. O, ala, mangantay nga rodan tanay. Itay pa'y nga kirkiraos ti tiyan ka. Lakay, kasla maulaw ka. Pagtulaw ka pa ya. Ginana ka pa, bakay. Well, lakay, Oh, at ti danong. Uminom ka sila. agyamanak. Kasta unay man ngamin ang tipudot na. Ay, wen nga rod. Nagbara ti panawan. Oh, Pet. Kumusta ti Riknam? Madya talaga. Kaslagri ko ti panagkitak. Ha? Tulungan na, Romeo. Maul-ulawak. Celia! Celia! Kumusta ti asawak, doktora? Awan rumba nga pagdanagan yo, mister. Nasayaatan ti kasasaad ti asawa yo. Oh, agyaman ak Diyos ko. Thank you mo't ka na kayo, doktora. Ang anyang amin ayat napasama kita asawak. Apaya kilat mo't latan ang naawanan ni tipuot. Congratulations, mister. Masikog ti asawa yo. Ah, agpaiso, doktora. Word. No, basta. Maadaan tan iti anak, Romeo. Ay na, agyaman ak Diyos ko. Agyaman ak. Tas inong batang matlangan tinabayagan nga ikarkararag may. Thank you, Lord. Kaya't ka di asawan na ita, amadaanak mo ito iti kapsat. Wen, anak. Addanton kamsat mo. Yes! Ikarik, aywanan kan ipatig kong tunyadin ko. Kasi iti panangaywan kan panayipatig yung kanyak nanang, tatang. Nanang, ano yung bagan? Anya day tarafi. Kuha nanang. Mabiit lang tapaturugag pa ito adim. Ay, itimplaan man kiti gatas na. Tani, awan ikastang agtimpla. Diyak maidiso ti adim. Sige nanang.
Gustunan anak ko. Na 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 na. Amangan mo't lumabisin ti anak ta. Iso asangit bakit? Kat no kait-itad ko lang ang itigatas na. Tilampin na ngay. Amangan mo't nung nabasa iso nga griray. Ay, mabiit lang ang takitaak. Ay sus, nabasbas ang agpaiso. Isumot lagay ang asangit. Kunak to pa kay. Mabiit lang ang tasukatak. Nanang, tatang. Nasaya at matasimangput kan, Rafi. O nanang. Nanang, kita ang tikard ko oh. Nagngangato man ang nagitigrado. Madamdaman to dahitan, Rafi. Di mo disturbo ni nanang mo. Kas makita mo, suksukatan na tilampin niya ating mo. Sorry, tatang. Excited ak lang kami na mangipakita iti card ko. Mala, madamdaman to dahitan kunak mo. Inka katagaon tamangan tayon. Apag gustong to, itong malpas nga agsukat niya ating mo. Uwan, tatang. Wah! Wah! Malakan ka ti anak tabakit. Bungis-ngis. Hindi mo pa'y kayat na naragsak. Ay, kayat ko bakit? Tatang? Oh, ada ka ni bagam, Rafi. Amang ano mabalin nga gay ayam tayo manan iti chess. Iti kasta, ad-adda alumaingak. Inton maminsan ton. Ado pa nga min taramidag. Kaya sa awan mga awiri di adim. Saan mat siguro ang narigat nga awatan day ta, Rafi? Ha? Kwa? Uwan, tatang? Mawatak mat kit di? O sige, panawan ka pa dito. Sige, tatang. Adan kapsat ko. May sako na manong. Isa rumbang lang, agbalinak mat na natibkar. Sana rumbang agimunak kanyaring ko. Tinasayat, mapanakit di makibasketball ijidaya. Total, awan mat aramidak di tibalay. Tatay? Di nagdisturbol. Kita amot apat paturugag ti adem. Inka man kidag timplay ti gatas na. Uwan, tatang. Anya nga di nabuong, Rafi? Ay unay kamutin, Rafi. Dahit anang arudan agtimpla iti gatas ti aramidam. Di mo pa'y mo't maaramid ang nasayaat. Sorry, nanang. Diyak mat yung gagara nga may batang ti bote. Anya manan aya, tinaramit na. Ay naibatan na ati bote ti gatas. Awanon, naibulungan iti swelo ti gatas. Di kat sayang ti gatas. Ay unay kan, Rafi. Kanayan mo't lakit di nakasta. Amom mo'y takasapulan ti adim da ita. Ay na talaga adi kag pampanunot. Ti ko na imbilang dak kas pudpud nung anak da. Ngam apay nga ya kas lajak meten marik na. Manipod na yanak ni ating ko. Awan meten oras da kanyak. Nagsakit. Kaslawan meten serserbik. Agkakasakit pa lagi ti sa uda kanyak. Sorry, nanang, tatang. Ngam nasaysayat siguro no pumanawaklangan ni ti balay. Iti kasta, saan ako na masaksaktan iti kastoy. Kat may pamaysayo matan nga iwanan ni ading ko. Oops. Kumusta mo't katanda nanang kantatang? Sinapuldak nga tamat, idinamuan da api manawak iti balay. Kailiw ko idan. Kastamat niya din ko. No bilang tagsubli aki di lugar mi. Awatan takpay nga ta. Ay, nagrigat gayam tagbiag ngagmay sa. No saan lang api musay iti aksidente na iti dadakkel ko. Ang mga no sa anak mo't ngagrigrigat akasto ita. Ang anyangay nga rod. Talaga siguro ada ito tigasat ko. Igad ko kiti tagtrabaho. Iti kasta. Makaorno nga kiti pagadal ko. Wen,
Ituloy ko ti agadal, apama na makaurnongak. Rafe, barok. Eh, da kayong madgayam, Antinelli. Ada ka di iparamid yo. Wen, barok. Anya day dyan, ti. Kalpasan ang maideliver mo dagiti danom. Sumarunukan to ije puistaw, tapno ada kadwak nga aglakaw. Wen. Wanan, ti. Sige, umuna ako di jay. Siganti. Sana balit ta sumaruno akadagos. Apama na malpas kung i-deliver dagiti mineral water. Kita manla ang tibiyag anya. Aging ga ita, kasladyak pay laang mamate amay sakan nga engineer, Rafe Barok. Wan nga ro, tanti. Katnoan nyaman tinaragpat ko ita. Awan sa bali ang makagapuno sana da kayo. Da kayo tinang tultulong kanyak tapno makaadalak, Antinelli. Ay na, di mon panunutan dayta Barok. Kan may siya, si kamat tinagsalukag saan asyak. Nasingpet ka nagagat ka nga men, iso ang nagbaligi ka itibiyag. Nagbalinakla ang mat nga instrumento, tapno matungpal mo dagiti arapaap mo, Rafe Barok. Ba nagapangyamyamanak iti Diyos, Anti. Kat da kayo tinapilik ang mga martsa kanyak inton agkasar kami ken Rhea. No kasta, agkasar kayon kiniriya, Rafe. Wan, Anti. Panagkunak kat umdas matan ti urnong ko tapno agsimpa kami matan ken ni Rhea. Kaya't kumatan ti agpamilya, Anti. Ay katuwad Panawan matan tapno asikaswam ti bagim Barok. Total, adamot tan na talgad at trabaho. Kabailamon ti agpamilya, Rafe. Oh, itay ka pa asaan na matagtagari, Rafi. Nakaad-adayo manan ti nakaiturungan ti imatang mo. Pampanunutom ka di manan, dagiti nangampun ken ka? Wan, bakit? Nabayagan na jak nakita ida. Manipod pimanawak iti lugar mi. Jak matan nagpakpakita Apolos. Kailiw mo ida, kasta ka di? Wana. Saan lang nga basta kailiw? Dakkel ti utang ko anay baganakam karakwada. Kat, anya nga iti planom? Kayat ko amapan pasyaran dananang kentatang. Kayat ko ida amakita. Kang ronan ti amin. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti panang-panaw ko idi karakwada. Sumurot akmet, Rafi. Sigurado ka? Wen, kayat kumot ida am-am mo. Kayat ko ida pagyamanan, gapo iti kinasaya at daitiken ka. No saan agapo kadakwada? Jakmat nasarakan ti lalaki nga inayat kan nagbalin nga asawak ita. Agyamanak, Rhea. Agyamanak iti kanayon na panang supsuportam kanyak. Awan anyaman na lakay. Manong Rafi? Ha? Alison? Wen, siyak nga rod. Ay na, nakatataar ka matan, Manong. Ha? Sika talaga. Mano atawan mo itong tinapalabas. Ngam aging gayta. Saan ka pailangan nagbalbaliw? Naangaw kalata. Pudnot ibagbagak, Manong Rafi. Oh, kat kumusta kan? Ada ka din asawa? Adan ah. Sika ngay. Awan pa'y, Manong. Madama pa'y laang agbirbiro ka. Anya? Aywan gayam. Nadamag mo ka din ti maipapan kada antiselya kini Uncle Romeo? Ha? Ne? Anya ti kayat maasawan, Alison?
Sigun kininanang ko, masakit da kano adwa. Nabayag da kanon nga uyak. Kat awan ti mga aywan kadakwada. Unya, ne, kasaro nga awan mga iwan kadakwada. Kat adamat ti kabsat ko ijay. Ay na, awanan ni Sheena ijay manong. Adan ijay Amerika. Anya? Adan pamilya na ijay. Nakiasawa ijay Amerika ti kabsat mo manong. Damag ko pa'y asag paminsan laang kanong agipaw it. Kansag paminsan na matlaang nga awagan dagiti dadakkelyo. Kasta? Wan, kan adapay may saan na ibaga ni nanang kanya. Anya dayta, Alison? Si kakano ti sang kasapul daan ti Celia kini Uncle Romeo. Kaya't da kakano ang makita. Nangag mo dayta, Celia. Anya day jay Romeo. Kasla damot nagtuktok. Adaya, awan mo't nangag ko. Adda nga road. Oh, dayta man. Ayun, Intaman kindi kitain, bakit? ne, asin ungay nga tadayta. Awan mo't amok nga umay mang sarong karkadata. Jak amo tinasaya at inkakitain. Iti kasta, mamuanta no asino tiyag tuk-tuk-tuk, bakit? Sige, mabiit laang arot tamapan ko kitaan lakay. Naimbag na orasyon na. Ha? Rafi anak, si kakadin gagpaiso na ita. Siyak nga rot nanang. Kumusta kayon? Ay na, Rafi anak ko ay. Rafi. Nanang, Ay na, agyaman na, tanalagip na kami asin narungkaran anak ko. siyempre mata. Kasta ti kinapategyo kanyak, nanang. Ay gayam, ada kadwa ka nagawid. Ni Rhea, iso ti asawak, nanang. No kasta, adan asawa manak. Wan, nanang. Hello, nanang. Agmano ak. Kaasya na ka ti Diyos anak. Ala, umunag kayo. Ay, Romeo lakay. Romeo, adan ni Rafi. Simbang puti anak ta. Kadwa na ti asawa na. Tiyamo, bikat saan na ka na makita pa ya Apolos, Rafi, anak ko. Sorry, nanang, tatang. Sorry, no pinanawan kayo ini. Sa pala ko mata mapakawandak. Awan rumbang nga ikid daw am iti pamakawan anak. Da kami ikid di ati rumbang nga agkid daw iti pamakawan kan ka. Ngamin dakkel tinagkurangan mi kan ka. Naamiris mi amanipod dimteng ni Sheena iti biyag mi. Saan dakan anas asikaso? Banag apagbababawian mi unay. Sikar tinangisuro ka na kami. No kasano tagbalin anak-anak. Kat iti kaano man, saan da ka nga imbilang asabalay. Di mo lang amo no kasano kabayag ti panaguray mi iti panagsublim anak. Kinapudno na nanang, tatang. Iti kaano man, saan da kayo analipatan ni Rafi? Manipod nagamam mo kami? Da kayo akanayon tisang kaistoryana. Kat ita, natungpalan ti kunana apan ang sarungkar na kada kayo. Oray na bayag nga awan ka diti balay. Anda, kat adalat ta lugar mo dito, Rafi, anak. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak iti amin na panagayat, kan pamatigyo kanya. Kalpasan ti sumagmamano alawas, iniyawid mi ida ditoy balay. Kat ita, ditoy dametten nga agnanaed. Da kami metten nga agasawa ti mga asikaso kadakwada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Rafi. Ken ka pagayam, Rafi.
Numaminsan saan lang ati dara nga agtartaray kadagiti urat tayo ti pangrukodan iti makuna a pamilya. No diket no kasanom nga ipakita ken iparik na ti panangipateg ken panagayat mo iti maysa a tao nga uray di mo met kapkapin ano. Uray kasanupay ti pannakapasakit mo no ammom met abigbigan dagiti biddot mo ken ammom ti agkid daw iti pammakawan ken kabaalam met ti mamakawan, sigurado nga agbalin a natalinaay ti panagbiag mo. Alakastan pagayam Rafi, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo agreg. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdama ket addaak ditoy balasiw taaw. Ngem ti innak istoryaan ket may papan iti nagbalin apadas ko iti addaak pay dita Pilipinas. Dua kami laeng agkabsat. Gapo iti kinamammartek ti amami, sininaan ti inami, ket pinapanaw na daytoy, iso a nagawid, ijay lugar da. Kalpasan ti sumagmamano atawan, adda na ammo ti inami alalaki. Manipod idi, kasla saan da kami metten apagan ano ti mismo nga inami. Ni Uncle Johnny latan ti as-asikaswan na, iso amin ti papapanan ti birok na, iso ti paggasgastusan na. Ket tinasakit, pinanawan da kami, tamas pinili na tinakiden na iti lalaki na. Kapilitan a nagtrabaho kami metten nga agkabsat. Inanusan mi ti nag-working student, ken nag-apply kadagiti scholar tapno maituloy mi ti agadal. Ket kaasi ti apo, nakaturpos kami met ket nakabirok kami pay iti natalged at trabaho mi. Aginggaan nagsakit ti inami ket pinanawan ti lalaki nga insaksakit, impatpateg ken pinakpakan na iti agarup sangapulo met atawan. Ket gapu taawan met daduma a mga sikaso ken kuana, kapilitan asyak met laeng tinagsakripisyo a nangaywan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, agtugaw kayo laang kadidita nanang. Di kay manan makataltal na ako na akon. Agtugaw kayo laang dita, tasya kung ti mga sikaso kada kayo. Ay di naksuruan ta Muktar Aramidak Jennifer. Nanang, Di mon awagan ni Manong mo, ta sigurado abisi mo laeng dayja iti trabaho na. Nakababain mo't kan kuan na. busy ang masapol nga isakripisyo na ti agawid. Tani, awan kadwayo dito'y balay. Saan nga rudan? Saan mon apagawidan ni Manong mo, takabaelak ti bagik. Nawatam. Nanang, Mala, agawid kan tanay sumipngetan. Sigurado nga urayon da ka dagiti anak mo, agraman ti asawam. madamdaman to nanang. Pakanan kan pagtumaran kayo pa iti agas yo. Apay ay adagulit ka. Saanan kunak mag... No kunak a kabaelak ti bagay. Kabaelak! Hello, Jennifer ading ko. Nakaawag ka mo eh. Wan manong, imawagak, tadda ko makayat ko nga ibagakang ka. Anya na ita ading ko. Ay, kuha manong, amumat masakit ni nanang, saan ka di? Awan mga sikaso ken kuha na, awan kadwa na dito'y balay, ang mga numabalin nga agawid ka pailaan. Ay nasaanan kunak lang arudan. Uray di ka nagawid, Greg. Napigsaak pa'y. Mamin ano aya nga ibagak a kabaelak ti bagay. Ha? Uray di ka nagawawid, ta sa anak pa'y mo't amatay. Nanang, Kita man ti kasta nga ugali na. Masakit lang arudan ng natangsiklat ta. ay manong, Di kayag danag, ta sa anak nga agbalin apabigat kada kayo. Nukunak a kabaelak pa'y. Kabaelak pa'y. Sandak arumbang akaasyan. Nga may napigsaak pa'y.
Diyak kasapulan titulong yaw. Ay, pasensya ka ni di kasi pa nagsasao ni Nanang, Manong. Talagang awan latat nagbaliwan ti inata. Huwag nga rod, Manong. Kaslad at dapay kit di atimbang sit, Ang maanyangay nga rod, kat oray balibaliktadan dapay ti lubong, isukat isulat tamat ti inata. Isu tinangipas ngay kadata. Isu anas ken laeng met asubadan taday ta, Manong. Ay, sige. Tapadasak ti agfile iti live ko. Bareng palubusan dak kat makaawid dak inton o may alawa sa rin ko. Oh, at iti kanan nyo nanang. Kaadwan nyo ti mangan. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Ay, lugaw manan. Ay kat anusan nyo tay so lang mat ti adda. Kan may sa mayat ti lugaw tanalagaan iti tiyan. Nalaklaka kayo amatunawan. Anya ngay mat day talugaw. Awan man laeng mat itlog wano karnina. Buya na pay laeng kat saanan anaimas. Mayat nga ruday tata na sustansya. Sigun iti doktoryo, saan pa mabalin amangan kayo kadagiti agkakaima sa makmakan? Ta amangan lumay kontra iti rikriknaan nyo. Ay di nakman surwan si ka Greg. Nanang, Di mat imbagak mat nga minken ka, nga uray di na ko nasikaswan. Kabailak ti bagik ko na lang arudan. Bay am asyak ti agluto iti kanag. tulungan kayo nga rudan ngamda kayo pala ti addaganas ng agungat. Tapno ibagakken ka, jak kasapulan ti tulong mo. Jak kasapulan ti tulong yung agkapsat. Ngamen, kabailak pa'y ti bagik. Napigsaak pa'y nawatam. At ti agas yun, nanang. Agtumar kayon. Kalpasan na, agpeles kayo maten, tamapan tayo iti ospital. Itagayam ti follow-up check-up yo. Ay saan? Jak kaya ti mapan ija ospital, Greg. Yung nanang, masapol nga agpa-ospital kayon. Tani, kumarkaron ti rikriknaan nyo. Abutin yung ti angas yo. Marigrigatan kayo pa yan nga agsao. Saanan anormal ti kasta pa nagangas yo. Saan anormal asasawamot? Ti saan anormal? Kat ti sikat ang desisyon para iti bagik. Saan mo't nga iti kasta nanang? Madanagan naklang iti kasasaad yo. Namin ano ay nga ibagak. Ajak kasapulan ti tulong yaw. Unay kay lakit ni Naya. Agingkat ka anong agbalin kayo akasta. Marigrigatan kay lang arudan. Ngamda kayo pa lang ti adaganas ng agsaw iti kasta. Nasaysaya atan ti marigrigatanak. Gumti agbalinak ang nakakaasi iti sangwanam. Nanang, Ala, panawan nak dito yan. Kaya't ko ti agbay may sa panaw. Kat, kumusta ni Nanang, Manong? kasi ti sigod natangsit latta. Di na amo ti agpakumbaba. Ay, Manong. Iso lang arudan ti adarikrik-naan na. Iso lang arudan ti matultulungan. Ngam iso pa lang tinatangsit. Maging kakadiita kat nasakit pa ila ang tinakam mo. Kapo iti panang panaw na idi kadata. Diya ka mo adin ko. Nalabit abannog ko lang dahito isa kastuyak. Manong. Pagyamanan nakit di ko ma. Data dito yung agsaksakripisyo ang mga aywan kan ko na. No daduma lang siguro nga anak. Binaybay andan, gapo iti panang baybay anamot kadata ini. No totoosan, naglakalaan kumamot ka ti agibalas. Agam jak inaramid dayta. Ngamin, ure kaskasano, isupay laan ti inata. No agrikriklamo ka ang mga aywan kanyak. Silulukat tiri daw ti balay. Mabalin mo ti pumanaw. Panawan naklatan, Greg. Ha? Kita man ti kasta nga ugali ti ina. Ay na, makapasuro na talaga. Ala, bayamon, Manong. Di mulatan ikaskaso ni Nanang. Talaga akasta siguro ti ugali na. Matulog kan. Di nagbanbantayan, tasanak pa'y matamatay. Di kayag danag. Da oray kaskasano, saan mo taday ta ti orayag? Oray kaskasano, kayat ko nga gimbag kayo pay. Ngata, Nanang, nawadan ti bagam. Panawan nak dito yan. Hingka mo maturugan. apay nanang.
Apay a pinanawan da kami idi ka ni Jennifer. Apay a mas pinilim dayjay alalaki ngam da kami nga anak mo. Ay, nasaan ka man nga drama, kasta, Greg? Saan mo alagi po yung tinapalabas? Tauray anya pa iti mapaspasamak. San tayon na may subli pa iti amin. Sa anak nga agdram-drama nanang. Dahil kat saludsod lang matimay sa nga anak nga agsapsapol iti sungbat. Iti pimanaw kayo. Inaldaw asal saludsod at tibagik. Apay nga ta, amas pinili yo dahil di alalaki nga kami nga anak yo. Pinilik ti bagik. Pinilik ti pagragsakak. Narigat ka di nga awatin na ita. Kat da kami nga anak mo. Saan kami kadi aparte ti bagim? Saan kami kadi aparte ti pagragsakam nanang? Yakam mo. Nga panagriknak ngamin iti. Kat nabambanugak kun iti biag. Nabambanugak iti kinarigat ti biag. Kangrunaan iti amin. Iti amayo. Kan aminan. Iso pinanawan na kami, kasta kadi. Iso apim manawag. Aging ka kadi ita. Kat saan nyo pala nga maaklon tinagbidutan nyo? Nuti ko nam kat dumawatak iti pambakawan wano pasensya. Jak aramitin da ita. Anya. Jak tupulos agkid daw iti pambakawan iti desisyon at tinagdirak. Nga uray na pasaktan da kami, kasta kadi. Saan lang at kayo tinasaktan? Tauray siyak. Nasaktan akmat. Well, ngam ubing kami pa idi nanang. Ay kung talaga akas tatibiag, Greg. Saan tayo matamabali na kontrolan dagiti pasamak? Iso anoan niya tinapasamak iti. Aklunan tayon. Sa bagay, pudno matkat diya. Talaga akas tatibiyag nanang. Talaga nga addarag tinaganak akas kada kayo adi na amot agpakumbaba. Ngam siyak. Jak tupulos aramidon ti kas iti naramit yo nanang. Hapay nga daka dito'y Arnulfo. Anya ti masapul mo. Awan masapol ko. Ngam adda kayat ko ngay bagaken ka, Belinda. Ipagamon, takayat kon tagi na na. Pakawanin na ko ma. Gaboy ti kinairesponsablik nga ama kan asawa. No sana gapo kanya, saan mo't siguro napasamak ti kastoy ti pamilya binukal ta. No sana gapo kanya, saan mo mo't siguro pinanawan ng itanak ta. Di mo ako ang tinagbalin a desisyon ko, Arnulfo. Diyak mo't kadi akakwen. Ti kanyak lang, adamot basol ko. Gapoy ti kastoy napasamak iti pamilya ta. Banag apagbababawiyak unay. Di mo ibaga ti kasta. Ngamin, desisyon ko na ijay. Siyak ti pimanaw. Iso nga awan nga ron basol mo, Arnulfo. Pakawanan na ko, mga Belinda. Mabalin ka di, Arnulfo. Di nakdramaan na kasta. Awan basol mo itinagbalin a desisyon ko kunak manan. Iso nga awan nga ron ti makagapo, tapno pakawanan ka. Agsaksakit ka, Belinda. Isa pangasim tagpakumbaba ka mo't kuman. Agpakumbaba ka, Sakbay amataya, kasta ka day. Mamin anwaya nga ibagak ka na kayo. Saan da ka kaasyan? Ngamin, saan na ka nakakaase? Kabalak ti bagay, napigsaak pa'y. Iso amabiyagak pa'y itinapaot. Dahil tatilaglagi pa niyo. Amo ka nagbali nakadakas nga ama ka na kayo. Naigumo na kitibisyo, sukal, arak, kan sigarilyo. Pasensya kayon. Ngamin, saan kayo anay kan itinasaya at napanagbiag? Tatang, gapoy ti kinamamartek ko. Naumati inayo kat sininaanak. Aging ga nakideng na iti sabali alalaki. Maawatak mo't kit di iti inayo. Gamin, binaybayan kayaw. Napasaktak tirik nanay tinamin ado adaras.
Iso na laeng, tada kayo mutan ti adaan na apektaran. Saan lang nga da kami tinaapektaran, tatang? Amumi nga ored na kayo kat nasaktan mat iti inaramid ni nanang. Puno na ita, anak. Ba nagapagbababawiyak. No nagbalinak lang ko maa-responsable nga ama ken asawa. Saan ko mamit anapasamak ti kastoy iti pamilya tayo. Pagkawalan da ko Greg, anak. Naimbang kayo pa'y. Tamo yung aklunan kinagbidutan nyo. Ngam ni nanang, pulos. Iso lang arudan ti masakit, ngam iso pa'y tinatangsik. Greg, anak, di ka kumaagi mula iti sakit tinakam kaninanang mo, wine. Tatang, pasensya amon ti inayaw. Amok anarigat mo tinagdalanan na. Nga po'y tinapasamak iti pamilya tayo. Nalabit nga dumot dagiti di na mayabkas asakit tinakam iti kaunggan na. Ada akong ni tatatang. Ngam apay akaslada kami pa'y tinakabasol ken kuana. Idinto ta isumat tinang panaw idi kada kami. Laglagi pa niyo kuma. Nga uray anya ti mapaspasamak. Isulat ta ti inayo. Naawan ni nanang yaw. Awan kayo mo't nga agkabsat dito'y abiyag. Isa pa nga asim, napakawanemon ti inam, anak. Diyak maikariday tatatang. Ngam padasag, sana para ken kuana, no di kat para iti mismo abagik. Agyaman na kanak. Amok asana na may sublipay tinapalabas. Ngam nadapan nakabalin na, kaya't ko kumasulnitan, nagiti nagkurangak ka na kayo. Pudno asaan tayo na may sublipay tinapalabas. Nga mabalin tayo mat siguro amang rugimanan, tatang. Ado'y ti agas mo, Belinda. Agtumarkan. Diyak kasapulan ti tulong mo, Arnulfo. Kabailak ti bagik. Kabailak ti agtumar iti agas ko. Nga uray di naktulungan. Naawatam. Unay kalakit din ay aginggat ka ano ay akasta ka. At dalaga rudan sakit mo gam natangsit kalatta. Tapdo ang maom. Nairuam akong ngagmaymaysa. Kinabailak nga uray awan ka. Iso adi ka man kundi tulong kanyak. Takabailak ti bagik. Ay, maawatan ka. Amok anakkel tinagkurangak kada kayaw kadagiti anak ta. Siyak tinang dadael itinapintas ko maamasakbayan ti pamilyata. Mumot gayam. Iso adi ka agin sisingpet dita. Taurayan niya pa'y tararamidam. Sana na may subli pa'y ti amin. Amok na ita, Belinda. Angam ti kagdanag. Taurayan niya pa ti mapaspasamak. Ada kami lang dito'y para kin ka. Namin ano ay ang ibagak. Diyak ka sa pulang titulong yaw. Ngamin napig sa akpay. Kabailak ti bagay. Saan mat siguro ang narigat nga awatan da ita, Arnulfo? Nakaununag man ti pampanunutan, Manong. Jennifer, Pinakan ko ni Nanang. Pinagtumar ko matan. naimbag man, ta di na kamat pinagsasawan. Akasi kararamidan na kanyak. Ay kat adalat tamat Manong. Angam kas nakon, baybay amon. Anusan talatan ti kas di apa nagsasauna. Aw-awatan talatan ni Nanang, Manong. Ay, kasladya kon maanusan. Numalagip ko ti panang panaw na idi kadata. Kasla kayat ko mo tapanawan. Manong, saan anasaya at ti agibales? Iso apa nga asim tadi ka agar aramid iti banag nga amum apagbabawiyam to intun dumteng ti maudi nga aldaw. Ay, Amok anarigat. Nga masapul nga aramidem. Lipat mon tinapalabas, Manong. Nalpasan day jay. Saan tayon ama isublipay? Tirumbeng apanunutan tayo ita ket ti agdama ken ti masakbayan. mangan kayo nanang. Iti kasta. Makatumar kayo matan iti agasyo. Iti sumlat taditan sa anak pa'y ama bisain. Kasta akanayon ti ibagbagayo.
Kasano kayo ngayon umimbag, no? Kastamot niya raramidin nyo. Mangan kayo, Di nakman suruan si ka, Greg. Saan ka pa'y lang anayanak, nabiyaga kaun. Iso adinak suruan, tamok ter aramidag. Saan kayo asursuruan? Madanagan naklangit ti kasasaadyo. Diyak ka sa pulan ti asim kanyak. Da kayo lang arudan ti masakit, ngam da kayo pa'y tinatangsit. Kasla da kami pa'y kit din ang mga ayawan kada kayo ti adabasol na. Idin to ta agdadatamot ada kayo. Da kayo tinangpanaw idi kada kami. Di ka man nagsasaw iti kasta. Tadi mo ammo tinaglabasak. Kasano ko maamaamuan mi? Kat saan da kami mat ngami nakasarita iti nasayaat? Imbisa kasarita na kami. Saan? Takaslay durduron da kami mat nga umadayo kada kayo. Hanya ay ati kayat mo amangagan manipod kanyak. Kayat mo nga agbabawiak. Kat dumawatak iti pamakawan ka na kayo. Kasta ka di. Nanang, agbalbaliw kayon sakbay ang maladaw ti amin. Agbalbaliw kayon, kabayatan nga dapay oras. Saan lang nga para kada kami? No di kat pare ti mismo abagiyo. Diyo ko may palubos nga agari ti gura, kan sakit tinagam iti kaunggan nyo. Dahil saan akas ka rin ati kayat mo ang mapasamak, Greg? Saan akas ka rin ano imbagam nga agbalbaliw ka? Katagbalbaliw kalatan akas lawan na pasamak. Saan na may sublipay tinapalabas kunak manan? Adda akong dita, nanang. Ngam da ito iti bagak kada kayo. Uray saan kayo adumawat iti pamakawan kada kami. Nabayagan ang napakawan da kayo. Iso asapay lang kumatamang pakawan nyo matenti mismo abagiyo. Amo, asaan ang nalakati amin? Numabalbalin. Kaya't ko amang rugi tayo kumamanan kas may sa pamilya. Mamati ak asaan pa'y analadaw ti amin, nanang. Isa pang nga asyo. Agbalbaliw kayon. Agpakumbaba kayo kumamatan, nanang. Aging gayta, kasladyak payla ang maawatan no apay akas jay ti ugali ti inak. Agtultuloy latamet ti panagpaagas na, kat isuda ka ni tatang ti adda iti balay, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho para iti panagpaagas ni nanang, ken para matlaangan kadag iti masapsapol da iti inaldaw. Aging galaangan dito'y Miss F, to'y pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Awatem latan ti inam. Talaga siguro akasta. Adda ngamin dagiti tattao adi na ammo ti mangibaga iti sorry wenno dumawat iti pammakawan. Gapwanan ti sugat wenno sakit adi da kabaelan nga aklunan. Awan basol mo iti nagkurangan dagiti dadakkel mo. Ti kasayaatan nga aramidem ita sursurwam ti agpakawan ken mamakawan. Saan laeng apara kadakwada no diket para iti mismo abagim. Agbalin ka amas nasaysaya at atao. Saan mong aramiden tikas iti napadasam. Iti kasta ket agbalin kan tumet a nasaya at nga ehemplo iti buklem a pamilya. Alakastan pagayam, Greg, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Wilma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsuratak takayat kumat nga ibinglay to'y padas ko. Padas nga amok amang tadadal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay.
Ay na, pasensyakan ano ka na yun ka disturbuan, Wilma anak ko. Medyo gipit kami ngamin at talaga itakin ni tatang mo. Sa may siya, ang mumait nga agad adal payla ang dagiti dua akakabsat mo. Awan anyaman na nanang. Okay lang. Da kayo kit dimat. Kinapudno na para kada kayo at talaga dagita ang groceries. Talaga? Wala nang. Ay na, agyaman anak ko. Ado da ito yun nga bastumay. Ada bagas, asukar, suka, mantika, soy, dilata kan natnatang. Ada pa'y gayam gatas kan tinapay. Wala nang. Talaga akumpleto data. Ginatang ko aminan akasapulan nyo. Itikas na awanan ti pagparikutan nyo. Banag apagyamanan mi unay anak ko. Naimbaglaangan taada anak mi akas keng ka. Nakasingsingput ka talaga Wilma anak ko. Subsubadakla ang matikinasaya at yo anaganak. Iso nga awan nga rodrombang apagyamanan nyo nanang. Ipagpanpanakal ka Wilma anak ko. Nagadumot tan tinyawid yo a groceries, nanang. Wun naggapo amin day ta iji ayan damanang mo a Wilma. Kwarta ngay, nanang. Inikan na kayo kade. Ay kat siyempre Siyak pa'y ti kunam. No kasta nga rod, ikandak mo't iti allowance ko, nanang. Ay kwa. Saan mabalin taadamot pangaramatak iti dayti akwarta John. Basit lang mo't daw-dawatak, nanang. Diyak mo't dawato namin. Alam mo tan, Saan nga rod mabalin akisayan daytaw itaada pangaramatak. No kayat mau, mapankalaangan iji ayan damanang mau. Ingka dumawat kang kuana. Saan eh? Ang mga noong tanak pa'y ni Manang Wilma. Hay na, siya kung timang ibagbaga. Saan na ka nga umtanday jay. Basta ibagam anapatag ti pangaramatam iti kwarta adawatam. Ibagam nga aramatam iti pagadalan. Wilma, bakit? Apay ka dila kay. Ayan ngay, dagiti groceries a ginatang ta iti kalman. Awan mo tan iti kusina. Awanin inted ko aminan kininanang. Kasta aya. Isumot lagay ang maawanan ni Jay. Kung naklaki din o indulin mo. Inted ko kininanang, ta saan nga isupay agatangan da. No awan aramidom ita. Ang mga numabalin na kuyugan nakmanan ang mapan grocery lakay. Ay katuan Day talaga ayam. Kuyugan ka bakit? Sige, mabiit lang nga rin tagrubatak lakay. Sige, bakit? Tagrubwatak mo dyan. Kumusta ka mutan, kaanakan Wilma? Kaasi ti Diyos, nasaya at kami mo't anti. Da kayo ngay. Ay, kat kas iti sigod, kaanakan. Awan latta nagbaliwan na. Marigregat kami latta. Naimbag pa'y kan ka, tao mas asinsukan. Damag ko adakkel kanumot ti sweldom iti kumpanya pagtrab-trabahuam. Saan mo't nga iso ti dakkel, anti? Apag husto laang mo't nga agpay kada kami. Pang allowance kan pang grocery. Ay kat mayaten ano kasta. At least adda. Kaysa mo jay awan. Husto kayo, anti. Ay, Wilma. Adda ka di ba gayo, Auntie Christina? Ay na. Ay nakababain kumaa. Ang mga numabalin nga umutang akin ka. Ay di ka agdanag. Tay sublik matlaang adagos apaman makasweldo ni uncle mo kaanakan. Mano kumaaya ti utangan nyo, auntie? Ay kwa. Uray jay umanay kumalaang nga igatang ko iti bagas kan si daan may kaanakan. Ay sige, pautangan kayo, auntie. Ay naagyaman na kaanakan. Dakkel at tulong daytoy kada kami. Awan anyaman, auntie. Basta lakit di igatang yu kadagiti kasapulan nyo, Awan parikot. Mangtedak amangted, Auntie Christina. Imbayak, taumayak kumaumutang iti kwartam kabages. Ay na,
Anya ngay mati amum akwartak kabagays. Kano makitang tangdan kami laang mat kinilakay. Kan may sa, amum mait nga agad adal pay laang dagiti duang anak may. Ado ti paggastusan may. Isu apasinsyakan. Ngam awan maipautang ko kang kakabagays. Kasta aya, kabages. Wen kabagays, pasinsyakan at talaga. Hay, sabay ka sa pula ka talaga ti kwarta ita. Masakit gamin ta asawak. Mapan ko kumay pa-check up. Ngam, una yan tawan mo nga rod kwartang aramatek. Dagiti anak yung ay. Apay awan laki di mutan maitida kabagays. Awan mo't nga rod kabages. Kasanokit awan mo't natalgad at trabaho da. Marigatan damot amang isakan iti pagbiag da kabages. Isodyakon lang ibaga kadakwada. No talaga aka sa pulam ti kwarta, ipadas mo ti mapan mangibaga kini Wilma. Sigurado nga ikan nakadayjay. Basta ibagam apagpa-check up ni bakit mo kabagays. Ha? Niwil mga anak mo ka diti kunam kabages? Wen kabagays. Saanin kabages? Ang mga nudinak mutlaan pautangan dayjay. Amo na ngamin nga awan pangalaak iti pagbahid ko. Kan may sa, nakababayin mo't kinkwana. Awan rumbang apagbainam kabagays. Patsik nga ikan nakadayjay ta ado ti kwarta na. Ado ti kwarta di anak ko. Iso asigurado apautangan na ka kabagays. Nga ta, Wen, siyak ti makaamaw kabagays. sige man nga rod. Tanay, kasapulak kami na talaga ti kwarta. Ang kuyugan na kakabagis. Wen, sigay. Di ka madanagan, takuyugan ka akuyugan kabagays. Sa dino tinagapuan niyo, Auntie Janet? Ay kwa. Naggapuak man di taayan da angkal mo aben kaanakan. Aya. Wen, si Kangay. Sa dino tinaggapuam kaanakan. Ay kwa, ante. Mapanak nga rod kumadita balayo. Apag hustumat, anasabat kayo. Taapay. Ada ka di ibagam kaanakan? Ay kwa, umayak kumamangibaga iti kwartayo, ante. Ha? Ti kayat ko asawan, umayak umutang. Anya ngay mati amum akwartak. Awan kwartak ang maipautang ko kaanakan. Ala ka din, ante. Di kay kadi agdanag, tabayadak matlang adagos. Awan nga road. No kayat mo, mapan kay di ayan ni Wilma. Isu ti pagutangam, taado ti kwarta na di anak ko. Ngam no siya, awan, tawan mat kwartak kaanakan. Hello, kasinsin. Kumusta kan? Naimbag man ta nalagip mo ti imawag. Ay na, pasensyakan kasinsin. Angam imawag hak, ta umutangak kumakin ka. Ha? Saan pa'y ngamin ang nagpawit nila kay ko? Katne, adda kami ita dito ospital. Ni, apa yan kasinsin? Asino ti na ospital? Na ospital nga rod ti inaudi nga anak ko kasinsin. Naan ano aya kasinsin? Ha? Ay kwa, jakman amu kasinsin. Basta kalaat matlatan ang naggurigor. Ur-urayan mi paylaang ti resulta dagiti laboratories na kasinsin. Kasta aya? Wan kasinsin. Amangan no adapay kwartam dita amabalin nga utangan. Saan abali tabayadak metlang adagos apaman ang makapawit nila kay ko. Sige, umay ka lang dito'y balay, taitad ko ti kwartang utangam kasinsin. Ay kwa kasinsin. Jak mabalin apanawan ti anak ko. Awan ngamin kadwana ditoy. Amangan nung mabalin nga isend mo laangan iti Gcash. O sige, isend mo nga rod kanyak ti Gcash number mo. Ta iso ti pangisendak iti kwartang utangam kasinsin. Wilma anak, amangan no adapay kwartam dita. Naibus man ngaminan ti bagas may. Kansimang putmanan ti bil ti kuryente may. No jak mabayadan dayjay, amangan no maputdan kami iti silaw. Mano aya ti bayadan nyo, nanang? Adto'y ti bil anak ko. Ni, due date na matan inton bigat. Wan nga raw. Maala, ibati yung tibil ti kuryente yo. Siya kun ti mangbayad iti online. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Tay igatang ko iti bagas di mo liplipatan. Wen, di kay madanagan. Tamang tedak iti igatang yung iti bagasyon, nanang. Kantay allowance pay dagiti addem. Amumait, awan ti pagsapulan mi kinitatang yaw. Sige, nanang. Ibaon nyo ida dito'y balay, ta ikak ida iti allowance na.
Sapayan bakit? Kasla aburido ka man. Anda ka di parigot. Ah? Ay, kuwala kay. Itay pa asang kaukrad mo ti pasbuk mo ah. Wala kay. Awan mo't gaya man nabati iti ornong ko. Iyak mo't tin napupuutan. Dakkel mo't gaya man tinaipautang ko. Mano kaya tinabati iti bangkom? Basit nga rodan, dandanin na iwidrok mo't gayam aminan. Apay, di mo natlaw, bakit? Ti anya, Victor. Kasla amin mo tin akabagyam kat sikat ipagtartarayan da. Tunggal umutang da, sikat ikanayon apangibagaan da. Anya ngay nga rod kat kasapulan damot lakay. Alangan mo't nga gudgudak. Ibagak man lang ang tinamuak, bakit? Anya day talakay. Kadnusan ka numot ana ospital ti anak ni kasinsin mo aros, akas itinyawag na kin ka. Anya? Kaya't mo asawan. Nagulbud ni kasinsin Rose tapno makautang laang kanya. Nalabit akas ta bakit? Sigun kini pari Noel, nakita na kanumot ti anak ni Ros iti kaarubang agay ay ayam. Sigurado ka? Un nga rod. No kayat mo, mapan ka itay ja balay ta kasinsin mo aros. Iti kasta, maamuam ti kinapudno. Saan lang nga ta? Jay inutang na angkel mo aben. Saan a pinagpa-check up ni bakit na? Oray na antima Kristina, saan apod no nga inggatang na itibagaskin si daan dati kwarta nga inutang na ken ka? Anya? Insugal dati inutang da ken ka, bakit? No kasta? Inulbudan daklaan? Wilma, bakit? Amok no kasano ti kinasingpet mo. Kat ipagpampanakkel ka kas asawak. Ngamni, kita ata kaslab abusun da kamatan. Di ka kumabasta agtaliklatan, bakit? Pinaayaban kayo takayat kayo ang makasarita. Maipapanitian niya day ta anak ko. Wan nga agpaiso ka anakan. Kasla napatag-unay ti ibagam ah. Wan nga raw, seryoso ka mait kaanakan. Anya ngamin ay ati kunam nga ibagam kasinsin. Singiranda kami ka din? Diyak kumakayat nga aramidan daytoy. Ngam aglablabos kayo mat ngaminan. Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan kaanakan. Wan nga agpaiso ka anakan. Di ka ka din agpalpaligaw pay. Idiritso mo, ti kayat mo nga ibaga kasinsin. No addadawatin nyo kanyak atulong, ititid ko. No kasapulan nyo ti kwarta, ipapaay ko. Saan laang anam na minsan anagkid daw kayo? Namin anon adaras. Kat gapo tamaasyanak kada kayo, ik-ikan kayo. Nga uray saan nyo pa'y anabayadan dagiti imuna nga inutang nyo. Amumi day ta ka anakan. Ba nag-apagyamyamanan mi unay. Ngamin, adda ka apagtartarayan me. Tunggal adda ka sa pulan me. Eksakto, angkal. Ngam adda kinapudno an amwak idikalman. Ha? Anya dahitaan amuam kasinsin. Wan nga agpaisaw. Anya ngay dayta kaanakan. Ti ko nam, Rose. Adda ije ospital ti anak mo. Ha? Da kayo mat, Uncle Ben. Ti ko nayo, ipa-check up yun ni Auntie Mirna. Kwa nga main ka anakan. Kat da kayo mat, Auntie Christina. Nagulbod kayo kanyak. Ti ko nayo, igatang nyo itibagas kan sidain nyo ti inutang nyo akwarta. Saan mat gayam? Apay, anagulbod kayo kanyak, ha? Uncle Ben, Auntie Christina, kasinsin Rose. Ay ikwa, pasensya kan, Wilma kaanakan. Ikarik saanan ang maulait. Ay, sorry kasinsin. Da kayo mat nanang. Saan aga po taam mo yung adda kwartak? Siya amin ti isuruyo apagutangan da. Pagrigrigatak mat ti kwarta nga ipapautang ko. Ang papautang ak, ayat ko laang ang makatulong kada kayo. Ngaman niya ti inaramid yung ha? Inabuso dak, inulbudan dak. Pasensya kan anak ko. Sorry. Ikarik, saanin ang maulay. Talaga saanin ang maulit. Ngamin, uray da kayo, saan kayo matan atulungan? Ha? Marwam kayo mat ngaminan amang namnama kanyak. Iso ang manipod ita. Kontrole kon ti ipaay ko atulong kada kayo. Ti kayat lang met ni Wilma. Agbalin kayo kumaanapod no. Saan kayo nga agululbod?
Tapno makautang kayo laang kan kuana. Nasingpat ta asawa. Ammo na ti tumulong iti pada na tao. Iso asapay la ko ma. Tadiyumat abuswan ti kinasingpat na. Manipod ita. Awanin namnamaan nyo kanyak. Saan kayon apautangan pay? Kat no addapan nakabalin na. Bayadan nyo amin ng tiinut-utang nyo. Iti kasta, addamot utangan dagiti daddo maapudpud no nga agkasapulan iti kwarta. Saan kat akas kada kayo analaing nga agulbod tapno addalaang pagsugalyo. Ay, Rabin, bakit? Abay, di ka kailangan maturog. Ay, jak nga rod makaturog lang ay. Abay ha, pampanunutan pa ilaan ka nila, giti nakautang kan ka. Ha? Kaslakastan alakay. No panunutom anaimbag. Adumutan ka tinatulungak babaen iti panagpapautang ko. Kaaduan ka dakwada kat dagitimat laang kakabagyak. Iso na laang takasladida maawatan ti sakripisyo. Talaga adida makita wan maawatan. Ngamin, kwarta laang tinapatag ka dakwada. Di da makita ti bannog kan sakripisyom. Nasingpet ka ngamin unay, bakit? Wan nga rod lakay. Nagbalinak anasingpet ka dakwada. Banag adida inikkan iti importansya. Itaklaang ama amiris at inalabas gayam apa nagpabigay kat mabalin matlaang gayam apang rugyan ti parikot. Saan aga po ta adda kabailan, wano adda kwarta kat siyak mat amin ang tinamnamaan da. Rumbang nalaang mat apanunutak ti bagit. Kang runaan ti amin, ti masakbaya. Husto ka bakit? Ti panagtulong kat rumbang nalaang abalans. Saan lang para kadakwada? No di kat para matlaang iti mismo abagim. Wala kay. Ngam saan na akayat asawan, asaan akon at tumulong. Tumulong aklata, aging gat kabailak. Ngam saanan akas iti sigod, abas tamang tedaklatan. Masapul apilyan, kan amwak pa'y nupudno nga agkasapulan daw, no saan. Sapay la kumatag sirbi nga adal dayto ken ka bakit? Amok anasingpet ka. Ngam kas iti nakunakon. Ti panagtulong iti pada tao, katnas ken laeng a balance. Iti kasta, saan da ka nga abuswen? Manipod idi, nagbaindamatan kanyak, kat ininot da abinayadan ti kwarta nga inutang da. Nagbalbaliw matan ti inak, saan unayan adumaw dawat kanyak, ngamkit di, siya kun amismo ti mangmangtad iti allowance da, nukas jay nga addamat nawadwad a kwartak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Wilma. Ken ka pagayam Wilma. Kunada nga rudan amin abanag ada pagpatinggaan na. Okay lang mat ti tumulong nang runa iti pamilya ken kakabagyan. Ngem ada kumamat limitasyon na. Kang runaan iti amin, amuan tayo pay nga umuna ti kinapudno sakbay nga agtalek tayo. Saan laang aday ta? Kontrolan tayo matibagi tayo at tumulong. Saan aga po ta dumawat daket agwan tayo mat adagos. Sursurwan tayo mat kumati agkadkad. Iti kasta saan da tayo nga abuswan. Alakastan pagayam Wilma, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo Arisa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan Arisa. Tinak istoryaan ita ket may papan iti ikit ko ananguy uyaw ken nang tagtagibasit idi kanyak.
ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Simbang pagkamagaya man rin sa anak ko. Kumusta nga iti inaplayam? Kasi iti sigod lat tananang. Umawag danto ka no. Ay kat urayom mamati ak adumteng tumula ang ti aldaw ang maawat ka iti trabaho anak ko. Sapay la ko mga rod nanang. Ayun gayam, nakitak ni Auntie Aida itay. Aya, naggapuman siguron ay di simbaan. Nalabit akas tananang. Ang amuyo, sabali ti panangkita na kanyak itay. Kaslaad na kayat na asawan ti panangkita na kanyak. Hay na, di ka payla ang nerwam keng kuana aya. Awatem lata ka din ni antim nga Aida. Talaga akas jayan ti ugali na anak ko. Wan matkit di ngumad na ngamin na idanon kanyak nanang. Anya day ta anak ko. Ibagbaga ka nun ni Auntie Aida, nga iso adyak maaw-awat iti trabaho, ngamin awan ti pleasing personality. Bay amla ang kadidagita at chismis. Am-amu ka anak ko. Amok no kasano ti kinagagat kan kinasaya at mo a tao. Isu abay am dagita at chismis. Tawan maitulong na kang ka. Ay, no maminsan, mapampanunot ko nanang. Huston samot nga agpaiso ti ibagbaga ni Auntie Aida. Ay saan anak ko? Di mo panunutin day ta kunak manan. Mamati ak adumteng tumula ang ti aldaw ang mapanagnakam kadakwada no asino ka. Kano anya ti kabailam nga aramiden. Day ta kumati kanayon alaglagi pang anak ko. Nangan ka din ni Reza bakay. Wan lakay, nanganan. Ang amaw, nadlaw ko akaslawan gaganay gayan di anak ta. Kasla agsasadot. Kumusta ka no aya ti inaplayan na? Kas iti sigod, umawag danto ka no lakay. Ay, kasimot di anak ta bakit? Amaw nga aramidon na mo't amin akabailan na. Tapno makasapol iti pagtrabahuan na. Ngamawan mo't latta. Ay, wan nga rod Saan la ang aday ta? Ad-adamanan anasaktan ti anak ta gapo iti naidanon keng kuana nga imbagbaga kano ti kabsat ko. Ni ka di manen Aida akabagis mo, tinakdakamatem bakit? Wan, iwarwaragawag na kano nga awan pleasing personality ti anak ta. Isu asaan amaaw-awat kadagiti pag-applyan na. Una yun day di akabsat mo. Inaldaw ang mapapan di simbaan. Dinuminggo pa'y ang makimesa. Ngam kastakit din ti bagbagana. Ay, wan nga rod Ang uray no kaskasanaw, kapsat kulat taday jay dilfain. Una, ngam di anak tamutan ti masaksaktan. Kapoy ti kastangar aramidon na. Kanyang katano kasaritam ni Aida. Ibagam tasardengan nan di anak ta. Bayam, tagagaraak to ni Aida iji balayda, lakay. Anya nga hindi ko na mga ibagam kanyak, friend. Ay won, naimbaglaangan ta impalagip mo. Gistay ko matan nalipatan. Sigun ngamin iti kasinsin ko. Ada ka no opening ti may sa a factory ijay Taiwan. Kat agsapsapol da iti trabahador. Taiwan ko nam, friend. Wen friend, ada ngamin kasinsin ko ijay. Dakkel ka no ti sweldo ijay. Saan lang aday ta? Sa bali pa'y ti bayad no ag-overtime ka. Kaya't mo asawan. Ag-apply ta kas factory worker ijay Taiwan, kas ta ka di, friend. Katuan idi imbaga ti kasinsin ko. Si kaadagos ti napanunot ko. Anya nga ta no padasan ta. Total, agpadatamet nga agsapsapol iti trabaho. Adun at trabaho ti inaplayan ta. Ngam aging ga ita saan tapay anaawat. Ay, wan nga rod No kayat mo, agiddantan nga agaplay. Iti kasta adda kaduap. Ay, kasladyak kabailan ang panawan dagiti dadakkel ko, friend. Adda akon dita, friend. Ang mamati ak amaawatan da ka. Kan maysa, para matlaang mat iti pagsayaatan ti pamilyayo no bilang tamapagasatan ta amapan ijay Taiwan. Kang runaan iti amin, para iti masakbayam, friend.
Bayam ta panunutok pa'y anaimbag tinaibagam, friend. Naimbag ngal daw mo, Marinina. Si kamot gaya, Mari Aida. Nagabuka ka di manan, ija simbaan. Uwan maray, napatag ngamin kanyak ti dinumingo apan nakimisa. Ay un gayam, nadamag mo ka din ti may papan iti kaanak ka. Nirisa ka day, tidakda ka mata, Maray. Uwan maray, Apay nirisa. adda ka numot plano na nga agaplay ijay Taiwan. Aya. Ay kat nasaya at mo't ano kasta, Maray. Diyak manam mo iti da ijay Arisa. Kano din to pa'y maaawat iti trabaho dito Pilipinas. Ijay tulaki din Taiwan. Ay kat anya nga di amo tayo, Maray. Amangan mo't no ijay tayan tigasat di ka anakam. Ay namaray, di tay ngamin mailibak ti kinapudno ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mari Aida. Ti kinapudno nga awan pleasing personality na day Arisa. Iso nga awan mangayat amangawat kan kwanay ti trabaho. Ay unay kan, Maray. Nalabas kamat nga agsaaw iti ka anakam. Ay, ibagbagak lang ti pudno maray. Sayang lang ti kwarta nga aramaten na nga agaplay. Ang mga nukalpasan nga aggastos iti dakal, kat saan tumula ang amaawat iti trabaho. Kaasimat! Ha? Amangan kit di pa'y no agawid amasikog no bilang laang. Ay na, Maray. Narigat ti agsasaaw iti patapos ako nada. No siyakla ang amay sa, awan ti maibagak kanirisa. Ngamen, malaksid ang nagagad, nasingput pa'y. Diyak kamukan ka, Mare. Basta siya, ibagbagak laang mo ti makitkitak a kinapudnaw. Awan pleasing personality ni Risa. Iso asaan ang maaawat iti pagaplayan na trabaho. Dayta ti kinapudno aditay mailibak, Marinena. Sigurado ka ka din, iti dayta pangadag mo, Risa anak ka. Wan tatang. Ay, anya nga tano dito'y kalaangan nga agsapol iti pagtrabahwam anak ko. Nanang, amuyumat. Adon ti inaplayak. Ang aging gaita, sa anak pa'y laang anaawat. Ay, Risa anak. Numabalbalin, di mi kayat amaya dayo ka kada kami anak ko. Uray siyak mat atatang. Angam kayat kumat apadasan ti agabrod. Anya nga iti amu tayo. Amangan mat no adda na pintas agasat nga agur uray kanyak ijay. Kayat ko apaniknakan nga uray kaskasano. Adda mat maragpat ko iti biyag. Ay, kat sika ang ngarod anak. No talaga aday tati kayat mo, ay awan maaramidan bay. Basta gananad ka kumakanayon ijay, wag. Wan tatang. Mariknak at talaga apursigido kang agabrod anak ko. Kat kas iti kanayon nga ibagami kang ka, di mo kumaliwayan ti kumararakin ni Apo Diyos, wan. Husto ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Kang runani ti amin, nagsingsingput ka ijay. Tanay, adayo ka kada kami. Saan da ka basta matulungan no bilang laang. Wan tatang. Nanang. Ikarik. Diyak to agaramid iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Marinena! Marinena! Yahaw! Gumatangak man, Maray! Nay, si kamot gaya, Mari Aida. Anya tigatangam. Ikanak man iti soft drinks, Maray. Tay 1.5. Ay, mabit laang, tamangalaak, Mare. Adto'y tigat-gatangam a soft drinks. Agyamanak, Maray. Dandanimot gaya man ag-flight ni Risa akaanak ka, Mare. Uwan ka nung nga ron, Maray. Agam, awan latam mo kon, Maray. Kas itinako nakidin. Dento pa'y maawat dito. Ijay tulaki din Taiwan. Pulaos! Ha? Ay na, agsaysayang dalang iti kwarta ko na lang arutin, Maray.
Puutom to'y kuna. Awan to ti mangawat kan kuna. Ngamin, saan mo't anapintas tilangana? Ay na, saan kumamat akasta at ipanagsasaom iti kaanak maray? Saan anasaya at ti kasta? Man nakimi sa kapay mo't ngarawd. Ha? Ay, ikwa. Ay, at least, makimismisa. Saan akas ka dagiti daduma dita? Adida amo ti agdayaw iti apo. Oray maminsan lang kumamag. Di da pa'y amo ti sumrak iti simbahan. Uray sagpaminsanak asumrak iti simbaan, taamok mat ti agkararag abukbukod ko. Kang runaan iti amen, sa anak nga agsasaaw iti dakas, wenno maikontra iti padak a tao. Saan akas kadag iti daduma dita, aman nakimisa nga agpaysaw, ngam saan met gayam anasayaat ti panunot da. Ha! Suron kon! Ha? Ala, agawid kakit din. Di naktaktakan, taadupay ti aramida. Ay, di kagdanag, tauray di nakpagawideng, talagang agawid akaw. Saan amasapon apapanawon na, tatalagamot nga agawid ak. Ha? Di ta ka man langan, awan pa'y serbimot akasarsarita. Pudno gayam tinaidanon kanyak. Pudno gayam nga itis-tismis nakti mismo nga ikit ko. Idi na mo, jak mamati. Ti amo, panang dadaala ang tinaidanon kanya. Ngam siya ko na mismo tinakangag kadagiti bagbagana. Nagsakit. Ngam sa anak nga agpabak. Aramidak dagijay nga inspirasyon. Tapno agpursige iti biyag. Agabruda, kat igaad ko tiyang trabaho. Dumtang to ti aldaw nga agsubliak. Kat ipakita kan panak nakakanagbidot ka kadagiti bagbagam may papan kanyak, Auntie Aida. Naimbaglaang nga the day of taan niya. Ure kaskasano at damat oras ta amang pasyar kadagiti tourist spot dito'y Taiwan. Makabannog mo ti kanayon at trabaho. Wen nga rod, friend. At least, makapasyar-pasyar tamat. Naimbaglaang apangikat iti homesick. Naku namon, friend. Excuse me. Can you help me? Yes, sir. What can we help you? I'm trying to find this place, but I think I'm lost. Mapupukaw samot, friend. Wen nga rod, friend. This place is just near here. You just have to walk straight and turn left. Oh, really? Oh, thank you so much. You're welcome, sir. By the way, I'm Scott. I'm from America. Oh, I see. I'm Risa, and this is my friend, Eden. Hello! Nice to meet you both. Are you guys tourists too? No, we are working here. Oh, that's nice. Maybe I can treat you both to coffee shop as a thank you for helping me. Oy, friend, ilibre na takano iti kape. Uwan ko namon Sure, sir. Hello, Scott. Hello, Riza. Did I wake you up? No, it's okay. I'm just resting after work. Oh, you must be tired. A little, but I'm happy. Why? Because you called me again. Oh, Riza, can I tell you something? Yes. What it is? You know, ever since the day we met, I can't stop thinking about you. Really? Yeah, you're kind, simple, and very different from the people I usually meet. Thank you, Scott. I think, no, I know that I've fallen for you.
What? I want to know you more, Riza. I want to know everything about you. Your dreams, your family, your life. Talaga? Yes, I want to meet your parents. I want to ask their blessing. Huh? And if everything goes well, I want us to get married there, in your country. Are you sure, Scott? Yes, because I love you. Scott? Amom, friend, nagasat ka talaga kiniskat. Pag ko naamat, friend. Madlaw ngamin anasingpet. Na-inlove sameten at talaga kan kadayji akano, friend. Uwan nga rod, friend. Sapay la ko mga rod, da ison ti lalaki nga itad ti Apo nga agbalin akat ako naynay ko ititong palpiyag. Sigurado daytan, friend. Ay na, nakapimpintas ka iti suot mo agahon anak ko. Agyaman nak nanang. You know, Scott, you are very welcome to our family. Thank you, Teteng. I promise. I will take care, Riza. No matter. Thank you, Iskat. You're always welcome, Nanang. Riza, honey, thank you for believing in me and in us. I promise to love you and take care of you forever. Thank you so much, Scott. I love you. I love you too, Riza. Ay, maragsagan kami para kang kanak ko. Mumi kami, no kasano ti kinasaya at kinagagat mo nga anak. Kang runaan iti amin. Mumi, no niya nagiti nagdalanam. Kano kasano mga inlaban ti bagay, Risa anak ko. Nakita mo siguro no kasano ti nagbaliwan ti biag ti anak ko kabagays. Adan balay da, adalugan da, kan ada pa yung negosyo da. Awa mo siguro maibagam iti anak ko. Saan mo siguro nga uyawan kan tagibasitan? Wan, ngam, ha? Imasenso lang mat gaputan na ki asawa iti Amerikano. Saan mat nga imasenso, gapo iti bukod na panagsalukag. No saan aga po kiniska? Saan mat nga umasenso ti biyagyo, kabagays? Ay na, di ka agsao iti kasta. Tadi mo ammo no anya tinagdalanan ti anak ko. Sakbay anaragpat na ti kastoy aklase ti panagbiag ay da. Agkabsat ta, kaanakam ni Risa. Iso apa nga asem, ta husto kumamutan. Sarde nga mon ti anak ko kabagays. Oray anya pa'y ti aramiden ti anak mo. Saan latta ang mailibak ti kinapudno, amarigrigat kayo. Kat no saan aga po kiniskat, saan kayo ngay masinsaw? Ay, jak amaw no anya launay ti gurguraem kada kamay. Awam matima di nga inaramid miking ka. Wano, aging ga ita kat di mo pay laang maaklawn. Asyak ti inaram kan inkalay sa ni Dilfen. Saan kat asika? Ay, kwa! Ay, di mo man iramraman tinapalabas si ka, Christina. Tapno amom, nabayagan anak ka move on na kanya. No kasta nga raw, sarda nga mon ti anak ko. Husto ti pananguy uyaw kan panang tagtagibasit mo kang kuana.
Ngamen, awan mo't mading ar-aramidin na kang ka. No di ka pailang agsardang, talaga asya kon ti makalaban mo. Day ta titandaan am ayda. Ha? Uray anya pay ti aramidak, adda ket adalat ta ibaga ti ikit ko. Naumaak metten, iso nga agul uli makaklattan. Jakon tinutupan pay, ngamin amok asaan metlaeng nga agpaabak ti ikit ko. Naistorya metlaeng ti inak akursunada kanu ni Auntie Aida idi ni tatang ko. Ngem gapo ta nobya idi ni tatang ni nanang, isuda tinagasawa. Talaga siguro akastoy ti biyag. Adulat ta dagiti banag asaan tayo ama kontrol. Tinapatag ita kanyak ket ti pamilyak. Amok iti bagik nga amin nga ar-aramida ket pagsayaatan ti pamilyak. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Risa. Ken ka pagayam, Risa. Itultuloy mo latta ti agbalin anapakumbaba. Itultuloy mo ti agbalin anasayaat a tao. Ituloy mo ti agsalukag ken agtalag ka iti kabaalam. Di mo ipalubos adadaelan ti chismis wenno negatibo nga opinyon ti panagbaligim. Kang runaan iti amin, ikam iti patag wenno importansya ti relasyon mo iti asawam kastameten kadagiti naganak mo. Aramatem nga armas mo dagiti sayang gusang amang mangeg mo kas inspirasyon para iti napinpintas a masakbayam. Alakastan pagayam, Risa, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo a Julie. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapiliumat nga idrama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Julie. Gapo iti danag ko a mabaketan a balasang, immanugutak adagos idi inyawis ni Leo ti panagkasarmi, nga oray nabiit kami pay anagamam mo. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Julie, anda ko makayat kung maibagakan ka. Anya day taliyo. Kasla seryoso ka man. Amo, manipot dimteng kay ti biyag ko. Nagbalin mo tan anaragsak ti lubong ko. Ay sus, drama anak man ako na akon Leo. Pudno ti ibagbagak, Julie. Ay ayatan ka unay-unay. Kat no mabalbalin. Dakkat adumteng tal daw ang mapukaw ka iti matang ko. Iso ano man nugot ka. Kaya't kung agkasartan. Anya? Agkasartan ko nam Leo? Wen, Sigurado ka? katwan. Sigurado akong Julie. 101%. Ang Leo, inom abulan tapay laang nga agayan ayat. Wen, pudno nga inom abulan tapay laang nga ganyan ayat. Angam titantumot laang titurong na. Saan ka di? Noy ayatan tamot laang titunggal maysa. Apay ngay apabayagan tapay laang. Leo, Julie, kaya't kumatan ti mangbukal iti pamilya. Kaya't kung ti maadan iti anak. Kat sikat ti kaya't kung agbalin nga asawa. Kan inadagit agbalin to nga anak ko. adda akong dita Leo. Kasla nagpartakla ang ngamin dagiti pasama. Julie, 38 ko. Kat sika, ag 36 mo matan. Amangan iba'y bayag tapay kat saan tanton amaadan iti anak. Sa bagay matket di Kat, kasano? Umanugot ka kadin nga kasartan, Julie. Bayam, tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day taabanag, Leo.
Sigurado ka kaday iti pangedeng mo anak kaw. Makikalaysakan ken ni Leo nga oray nabiit kayo pay lang anagam amaw. Wen tatang, pudno nabiit kami pa anagam mo. Ngam oray no kasta, napanaknakakmatan ti kinasingpot na. Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso apatsyak nga awan to ti agbalin aparikot inton agasawa kami tatang. Sa anak bet kidi ako muntra. Agam kas amam. Matanagan naklaing iti mabalin ang mapasamak inton makiasawa kantang. Saan bareng-bareng ti pan nakiasawa anak ko. Maawatak ti kayat yung asawan tatang. Angam di kay agdanag. Tapi nanunot ko anay bagda ito a desisyon ko. Sigurado akon ani Leo ti lalaki ang kayat ko ang makaden na aging gatong palbiyang tatang. Ay kit no talaga aday ti pangedeng mo. Awanin maramidan may kininanang mo. Awan mo't ka didagduma ang napatig kada kamita. No di ti pagragsakam anak ko. Agyaman ang tatang. Ken maysa, kayat mimutlaangan ti madan iti apo ko. Laglagi pong kumaakanayon. Nga ore addan ton asawam, adda kami lang dito'y kininanang mo amang tulong ken ka. Ba nag-apagyamanak met unay tatang. Thank you iti kanayon apan ang supsupor tayo kanyak kininanang tatang. Aging ganita, kasladyak pa'y laang mamati. Iti anya, Leo. Nga asawa ka na. Ah? Uray siyak nga rod. Talaga ang nagpartak dagiti pasama kanya. Huwag nga ron. Kat ibilang ko na ito nga aldaw kas kararagsakan na pasama kiti biyag ko. Agyaman na kiti panagtalag. Kan panang pilim kanyak nga agbalin akatakunay na mo ititong palbiyag, Julie. Awan anyaman na, Leo. Siyakit di ati rumbang nga agyaman kan ka. Ngamin, gapukan ka. Nariknak asa anak ngagmaymaysa. Ikarik nga ayatan kan ipatag kay tinalablabas pa'y. Ngam iti panang ipatag ko iti mismo abagig. Aramidag amin akabalak. Tapno maparagsak ka, Julie. Agyaman nak, Leo. Ikarik akasta akmat kan ka. Ikarik asuportaran kan ayatan ka. Aging gatong palbiag ko. I love you, Julie. I love you too, Leo. Agyaman kami abalayan, tauray na kurapay kami laeng. Inawat yu ti anak me nga agbalin nga asawa ti anak yu. Ay na, syaki di ati agyaman kada kayo abalayan. Ngamen, kinayat ti anak yaw ti anak kaw. Awan ti sabali a pagyamanan tayaw, no sana ni Apo Diyos. Ngamin, iso tinagaramid iti wagas, tapno agsabat ti dalan, nagiti anak tayaw, abalayan. Ah, wan makidi ang agpaysaw abalayan. Ay, excited ak nga ruden ang maadaan iti apo ko kada Julie ken Leo. Ay, uri sakbot abakay. At danto manin awa-awirin ta nga po ko tano kasanaw. Hay na, nakarkaro kanya ko na abalayan. Ngamen, agmay sala ang anak ko ni Leo. Magagaranak una yan ang maadaan iti apo ko. Nakasagana ka kadila kay. Un bakit? Sika nga eh. Itay pa'y O anya, mapanta ka din. Katuwa na. O sige, mapanta nga rudan lakay. Agure ka. Ang apay nga akas tatasuot mo. Apay. Adda ka di madi iti suot ko, Leo. Nagkiting mo tapaldam. Simbaan ti papananda. Saan kat abar? Ha? Jacket ti kas tasuot mo. Ala, ingkag sukat. Agpantalon kan ag t-shirt ka.
Sana kasta nakapaldakan nakablaus ka kitin. Sana nasaya ata kitaan. Ang Leo. Awanan ta dupa asaaw. Inka kidag sukatan. Partakam ta na eh. Maladaw tan amapan makimisa. Asino tinakamotor anang itulog kin ka, Julie? Dayjay, ni Alfred, katrabahwak. Awan nga ng jeep ang maluganak itay. Sakit na lobat ti cellphone ko. Iso ang nagpatuluda kun Kahit, apay, masapul ayang nga itulod na kapay aging ka itirwangan ti balay. Awan matdakas na lakay. Tinulungan naklaang mat anang bitbit itibag ko. Agpudno ka man kanyak. Katrabahwam laang ka ding agpay suday diyang Alfred. Wano, adda relasyon nyo. Ay unay kan. Awan relasyon mi kin ni Alfred Leo. Nabayagan nga agkatrabahuan kami kin ni Alfred. Diyak kumakayat ti agpaitulod kan ko ana. Angam talaga ngamin nga awanin maluganak. Iso akapilitan ang nagpaituludak dito'y balay. Inton maminsan, itext nak wano awagan nak, tasyak timang sukon kan ka. Diyak kayat nga agdadaduma alalaki amang itultulod kan ka. Nawatam? Alawanan, pasensya kan lakay. Awagan ka kumamit kat talaga. Angam nalubat nga rod ti cellphone ko. Saan na bale? Ikarik, saanan ang maulit? Kumusta mo't nga tanjay anak talakay? Ni Julie ka day tidakda ka matem bakay. Wen, mano a Domingo mo't tinapalabas, manipod imay pimasyar dito'y balay. Nasaya at ba't siguro ti kasasaad na bakit? Jaklat tamot maliklikan ti agdanag no kualakay. Uray adan pamilya na, anak talat tamot ni Julie. Wen, jak mo't malipatan day ta bakit? Sapay la kumaa, tanaragsak di anak ta iti din na tinakiasawaan na. Nalabit akas talakay, tano addaman parikot, imbaga na kuman kadata. Wen mo't kit di Kayat ko kumamot ang makita kan maamuan, no kasano ti kasasaad na ijay balay dalayo. Anya nga tanong mapantapasyarin ida bakit? Una niya, ay mapantantuman nga agpayso ijay balay dalakay. Lakay, umay kamanganan. Nagluto ak iti paborito nga apamigatan. Prito nga itlog kanto yo. Umay kan tagid dantan amangan. Ayun gayam, amangan numarabyanak nga agawid. Ado nga minti report nga ilipas mita. Hoy, Leo, mangmangagnak ka di. Nakatutuklatan iti cellphone na. Imposible mat adi na mangagtibagbagak. Ay, una yan. Simruman nga tanti asawak. Sumungbat ka mat, Leo. Itayak pa'y asao dito'y, ngam di ka mat sumungbat. Apay, adda ka di inaramid ko adi mo nagustuhan, ha? No adda basol ko, ibagam. Itikas na amukmat. Saan akas ta akila at latan adi ka agsasao? No di mo kaya ti makigiddan kanyak amangan, o muna ako na amangan, tani, aldawan. Diyak kaya ti malado iti trabaho. Makaamukan tumatan amangan. Anyat ni mapaspasamak iti asawak. Agkat katawang agmay-maysa. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Julie, balasang kaw. Kasla na unag ti pampanunutem Ada ka di parikaw. Apay akas din ni Leo, nanang. Anya ti kayat po asawan, balasang kaw. Pasensya kayon, Ngam kabayatan ti panagdan nami. Ado dagiti madmadlaw ko kankwana. Adda dagiti gundaway nga uray anya ti aramidak. Saan nga agsasao? Kalaat latan adi nakasarsarita. Kalaat nga katkatawang agmaymaysa. Ay, kinapudno na balasang kaw. Nabayagan anadlaw ko dayta iti anak kaw. No kasta? Sigo din akasta ni Leo, nanang? Buwan, no maminsan, diya mo ang maawatan. Adadag iti aldaw anasingpait.
Adamo dagiti gundaway abasta agong ungetlatan nga awan met amok a makagapaw. Wan, kasta ngagpaiso. Numaminsan nasingpat. Inton kwan, kalaat-latan abugbog kawan nak. Nga awan matamok ang makagapo. Inton kwan, saan nga agtagtagari. Nga uray anyapay ti aramidak apan nakisarita kan kwana. Wan, kasta ni Leo balasang kaw. Adda dagiti aldaw asaan nga agsasaaw. Kasla ada na unag apang panunutan na. Uray kasanupay ti aramidam a makisaaw. Pulaws asaan asumungbat. Madanagan pay no daduma. Tagkakatawa nga awan gapgapuna. Ay, kasla marigatan lang amin nanang. Awan met amok abasol ko tapno din ang kasarita. Nagrigat met nga rod ti agpugpug tulatan. Madandanagan iti kasta ajar na. Mapampanunot ko pa'y din nga dan sa bagbagtiton ti anak ko. Nanang, Sika ti asawa na. Eso asapay la kumaa ta matulungam ni Leo balasang ko. Kidawag akasaritam ti anak ko. Kadamagam no anya ti parikot na. Amangan nga may no ada pampanunutan na adi na maibaga. Iso akas ta ti jar na. anya ka matan Leo. Api ngay api nuuram matan dagiti badok. Sapay branded dagita abado. Amom ka di ang nginginaan dagita abadok ha, Leo? Jak nga rod kayat dagita abadong. Iso a pinuura kon. Anya, ang apay. Basta jak kayat. Gumatang kalahangan iti baro abadong. Ngam di ka gumatgatang iti blouse. Kas kada nakiting a shorts kan palda. Anya, T-shirt, pantalon, long sleeve kan jogging pants laang ti gatang. Jak kayat nga sa bali ang makakitkita iti pusag kin lupom. Numabalbalin, agabungot kapay kuma. Tapno maling dantarupam. ay na, aglablabas kan Leo. No talaga nga ayatan na. Agtungpal ka iti kayat ko. No talagamit nga ay ayaten nak, agtalag ka kanyak Leo. Amumot asikalaang tilalaki nga inayat ko. Amum asikalaang tinangipaayak iti bagik. Awanan ti ado sa o. Basta ti kayat ko. Siaklaan ti lalaki nga agtagikwakin ka, Julie. Siaklaan! Nawatam! Nasayaat mo ta simbang pagkan bakay. Itay ka pa'y ngoro-urayan. Kaya't kung agkitan ta amangan, nagluto ak iti paborito masidaan. Adobo akar ni ti baboy. Wow! Nagimasan la kay? Siyempre Amok ngamin anabang panog ka manan iti trabaho. Iso talaga nga inlutuan kay ti paboritom. Gimatang pa iti naluom amangga. Kan nagtimpla ka iti Diyos. Ah, ay na. Agyaman nak Leo. Awanan niya man na. Mala, inka agsukatan, tayo dasar kunti ka nanda. Insaganak matan ti pagsukatam. No shower ka, insaganak matan ti tuwalya nga usaram. Itaam langan iti rabaw ti kamata. Sige, agsyawarak labiit la kay. Iti kasta mapreskon ti bagik. Nagbaraman ngaminan ti panawan. Sige, inka nga ron agsyawaran, bakit? Apag huston to inton maidasar ko ti pangrabyanta. Julie! Umay ka man dito! Apay ka di Leo. Umunag ka dito'y banyo tadigusan na. Anya, digusan ka ko nam? Wen! Ang Leo. Apay? At reklamo? Asawa na! Isarumbang lalaang nga ron apag serbyan na. No kunak a digusan na. Digusan na. Nawatam! Maturog tan lakay. Makaturturog ako na yan. Ay, nabanuga ka nagtrabaho iti nagmalam. Nagadutin sangbot mi a report. Maturog tan ko nam. Ang maapay ngay anak ka jogging pants kung nakalong sleeve ka mag... Isumati kayat mo, saan ka di? O subom amin apagan anay mo. Jak kayat ti kaida anak ka jogging pants kung nakalong sleeve. Leo, Maminsan lang ti saom. Noanya timbagak iso titong palam. ang Leo. Maysa! Alawanan, aramida kong timbag ang Leo. Imayak, tanadamag mikin ni Nanang Mau tar aramidon ti asawam king ka. Jakon intugot ni Nanang Mau,
Tama nga no di naman ang malapdan tingiwat na, kat pagsasawan na pa ni Leyaw. Amumatay ni nanang mo. Ha? Ni, anya aya tinadamag yu tatang. Kun asino tinakadamagan nyo. Saan ang anas kan amamuampay? No sino tinakadamagan mi, Julie? Anyaman nga minon aya tinaidanon kada kayo. Amangan mo't no anya laditan timpad padamag da kada kayo. Julie, anak, di mon kaluban ti mading aramid da sawam. Ha? Sinaamon ni Leo. Panawa mo ti asawam sakbay nga dadaki sa mapasamakin ka. Saan na may parbang ti panagan-anos mo iti dinana, anak ko. Ang mga loan niyang tupay taramidon na king ka. Di kay agdanag tatang. Okay aklaang. Ay ayatak ni Leo. Kat nakasagana ak nga agserbikan ko na aginggat kabailang tatang. Anak, pampanunutan mila ang matkininanang mo ti pagsaya atam. Amok day tatang. Angam day to'y ti pinilik. Iso anas kan laang nga rod asang wag tibiyag akadwak ni Leo. Di kay agdanag, takabaelak tibagik, tatang. Aging gaita awan payla ang nagbaliwan ni Leo. Kasjay latta ti ugali na. Moody, numaminsan na singpet. Numaminsan met agunget latan ajak ammo ti makagapo. Adda dagiti gundaway adi nakasarsarita. Jak ammo nuan niya tinaaramid ko abasol tadi namet ibaga. Ay ayatek ni Leo. Ket numabalbalin jak kayat amadadael ti pamilyami. Kang runaan iti amin, jak kayat amadadael ti sinapataan mi idi nagkalaysa kami. Jak amo no aginggat kaano a maanusak ti kastoy nga ugali ti asawak. Nasurok a makatawan mi meten nga agdandan na, ngam aging gaita awan pay anak mi. Ikarkararag kulatan asapay lakuma ta agbalbaliw meten ti asawak. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Bagim dayta pagayam ko. Isu nga amok nga ammom noan niya tinasayaat aparaken ka. Ngam sapay lakuma ta ammom met nga ikan iti importansya ti mismo abagim. Siguraduam kumalaeng ti kinatalgad mo iti relasyon nyo kas agasawa. Kang runaan iti amin, respeto. Saan lang adayta? Tipudpud no a kinaragsak ti agasawa ket panagayat nga awan buteng ken panang kontrol kabayatan ti panagdannayo. Alakastan pagayam, Julie, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Flora. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Flora. Idi nag-retire ti asawa ket naala na ti pensyon na, nangirwar kami iti van. Naimbaglaang kuma nga ipaarkilami ta isupay met a pangalaan mi para iti inaldaw agastusan mi. Ngam gapo iti saan aninamnama a pasamak, nagsakit ti asawak, agingga nga insubli na ti bulod na abiyag. Naimbaglaangan ta nakagraduar met idin dagiti dua nga anak mi. Tilaangan tagibi mi ani Clyde ti agad-adal. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Mama, mabalinda kayo kadi ang makasarita? May papanitian niya, Alfred. Maipapan iti van, mama. Ha? Van ko nam glaysa? Apay, an-anwen nyo ti van day di amayo. Napagnumuan mi kinimanang glaysa, ano mabalin kat ilako tayo laangan ti Van? Ilako ko nayo, ang iho,
Dayjay laangan ti pakalaglagi pantayo iti day ti amayo. Ammumi dayta, mama. Angam kas makita yumat. Nakaistakla ang ijibalay. Taawan mat nga rod mangibiyahe. Ilaw ko tayo laangan, mama. Tay supay ama inayon iti pagpuunan tayong agnegosyo. Planok tagi patak diri ti grocery. Awan ka din daddo maapamuspusan, anak ko. Amuyo mat no kasano ti kinapatag dayjay alugan kanya. Maawatan da ka, mama. Angam sayang matlaang nga rod no nakaistakla ang tilugan ijay balay. May mayat matlaang no mailako, tama pakinabangan tayo pa'y ti mapaglakwan tayo. Ang Di kay ka di madanagan, mama. Ikarit asaan ama sayang ti mapaglakwan itilugan day di papa. Ay, da kayo ang arod, no talaga aday ti amuyo a pagsayaatan tayo. Awanan maaramidak, anak ko. Oh, mama. Tarimaanin yung nga ikabil iti istante dagiti dilata, ah. Ang mga numatnagda. Wen, dito iti pangikabilag, tapno nalaka ang makita dagiti gumatang. Dagito nga yung biskwit. Sa dino ti pang kabilak manang. Ikabil mo dita ayan ti noodles. Iti kasta, agaabay dagiti pang merienda. Dagito'y ngay kape kan asukar. Sa dino ti pangikabilak manang. Wenno dito'y latan pinakasango. Dito'y ayan ti counter. Iti kasta, nalaka ang makita dagiti gumatang. Ay, wan, balasan ko. Mayat day ta na panunot mo. Talaga nasirib kang agpampanunot. Isungarod ti kunak, mama. Dakkel katulungan tayo ni Marian kadagiti negosyo tayo. Wen nga rod, napartak nga at pampanunot. Ah? Da kayo kit di mat. Basit lang mat abanang data. Siyempre, kaya't kumati makatulong. Oh, ala, agawaan yung nga rod ti agyurnos tane. Mabisin akon. Sigurado ang nakaluton ni Clyde. Mapantayo pa'y biit mangal daw. Tasatay tumanan ituloy inton malam ti agyurnos. Naimbaglaangan tanasapa tayo anang lukat ita. Nagadupay laang gayam ti mayornos. Hay, wan nga rod, mama. Makaurnos tayo pa'y sakbay nga umay dagiti customer. Wan nga rod. Clyde anak, bagkatum man dagitoy a karton. Ipaigid mo tani, nakasalit itoy, ang mga numabaddakan dagiti customer. Wan, mama! Ay na! Nagdagsan mat gayam! Nagkuna ngamin ngay agulpya mabagkatan. Indinutom ngamin ay unay kan. Gumatangak man iti bagas nagkaw. Mano a kilo tigatangan nyo, nana? 2 kilo laang. Jay nalok ng tiitid mo Juan. Sige, nana, mabit laang. Gumatangak man iti soup drinks, ante. Clyde anak, ikaw man iti soft drinks ni Raisa. Wan, mama! Raisa? Anya soft drinks tigatangam? Jay dakkel manong. Ay manang gayam. Jay 1.5. Mabit lang ta mga laak, wan? Adala ko yung asin ni Gang Mike's balasan ka. Adda tata, mano tigatangin nyo? Ikanak ban itidwa. Tay original Wan tata. Oh, ato yung ti sinigang mix agat-gatangan nyo, tata. Ada, agyaman ak balasan ka. Oh, ato tibayad ka. Thank you, tata. Ay, agyaman nak. Kunak lakit tinudya akong makatugaw. Gapoy ti kinado ti gumatang. Wan nga rod Agdamot nga min oras ti agatang kud. Awon panagluluto man nga minan. Iso nga ado ti gumatang. Agbantay kayo pa'y dito ay tamapanak biit mang timpla iti Diyos nga inuman tayo. Makain-inumak nga min iti nalamiis. Daytoy laeng, tinapaglakwan tayo iti nagmalem. Wan, talaga akasta taagrugrugi tayo pa'y laang mat. Ang manang, nagbasit mo daytoy? Kasano tayo ngay nga umasenso no kastoy akanayon? Iho, di ka kadiagganat. Dumteng tulat taday ta.
Amumat akaluklukat tayo lang. Husto ni Mama, Alfred, kan maysa, no negosyante ka, masapul ang nagagat kan naanos ka. Anya nga tanon nayunan tayo tinegosyo tayo. Padasan tayo matimang lukat iti restaurant. Anya? Angam Alfred, kaluklukat laang ti grocery. Ita, mangrugi ka manan iti restaurant. Ang mga nukarkaron ang malugi tayo no kastalaang. Di mo ngamin ibagbaga amalugi tayo Saan tayo amalugi ko ng kitdi Masigurado katakdakil ti birok ti restaurant ngam ti grocery. Alawanan, adda akon dita. Ang pangalaan tayo ngay manan iti pagpuunan tayo. Di mat adapay tinabati tinaglakwan tayo ti lugan. Di mo ibaga ang mangirwar tayo manan iti kwarta. Gatanya pa'y ngay. No kasapulan amang irwan tayo, di isut aramidon tayo. Alfred! Sigurado ka ka din, iti dayta pangadeng mo, Alfred. Wan mama, sigurado akon. Angam Alfred, ang mga numasayang laang ti kwarta. No iso tinapanunot ti adim apagsayaatan tayo. Mabalin tayo mat siguro apadasan iha. Mama! Alan, Glaysa iha. Mangirwar ka iti kwarta nga aramaten ti kapsat mo. Sana bale, tapara matlaang kada tayo da ito Makaamo kayo, Mama. Angam sapay la kuma, tahus tula ang dayta desisyon nyo. Dahito yung tigatangan tayo. 3 rice cooker, 5 dosena plato, baso, kutsara, tinidor, kan 2 refrigerator. Anya, 2 a refrigerator adagos ti anaam. Una, Alfred, anak. Sobrang samot nga agpayso day tagatangam. mama, restaurant ti lokatan tayo. Masapul na kompleto ti gamit. Mabit lang, Alfred. Saan tayo pa'y kumaabasta gumatang itinagado a gamit? Ang mga numasayang laang dagita. Tapay kumamot nga masayang, kat usarin tayo nga ron iti restaurant. Alfred, karugrugi tayo laang kunakmanan. Panunutan pa'y kumaan ay bagdagiti desisyon mo. Di ka kumamat agdardara sudos. Noon niya ti kayat ko, iso ti surutan nyo. Iso taramidan tayo. Saan mo siguro anarigat nga awaten dayta, manang Glaysa? Alfred, iho. Husto mo't ket di anyaman ng Glaysa, Alfred. Nasaysaya at siguro no inutan tayo laangan ti gumatang kadagiti gamit. Ay, sana mabalin Dapat, nung nang lukat tayo ni iti restaurant, kompleto mo ti gamit tayo. Makamu ka, Alfred. Ngam ibagbagakon, sayang laang ti kwarta no saan ka asigurado kadagiti desisyon mo. Saan ama sayang, taamok tar aramidat manang. Ay, katsi ka nga rod, anak ko. No iso ti kunam, di iso ti masuro. Ay, makamu kayo. Basta siyak, binagaan kayon. No bilang man taag ka problema, sapay la kuma, tadidak to pabasulan. Awan ti mapabasol, tawan to tagbali na problema, manang Glaysa. Ay na, pasensya kayon, anak ko. Talaga dya kung kabailan ti agbayag anak katakder ijay kusina. Awanan, talaga abumakit matanda tao. Saan nyo apilitan, Mama? Agina na kayo pa'y. Oray siya, medyo marigatan akmatan nga agkuti-kuti. Nang runa itatadakalan ti tiyan ko. Ay kat aginana kayo pa'y ngamin Mama. Uray si Kamarian, aginana ka pa'y mat. Tani, nagdakalan nga agpayso ti tiyan mo. Wan mat ngagpayso, napatpataglat tamo ti salon at yo. Nang runakin ka Marian, laglagi pa madandani ka nagpasngay. Masapol nga iwanam ti bagim. Winangam ka sa nun tinegosyo tayo. Diyak pa yun maasikaso anaimbag ti grocery. Sayang mo tikita ijay. Problema mat nga rod, tawan mat kadwa tayo at tumulong. Ay, wan nga rod At damot inalak adoy ni. Kamsan damot ang nagbayag. Day takat nga rod. Kasanukat basit laang mati mait-itid asweldo da. Pakurangan da siguro Anya ngay nga rod, kat basit lang matibirok ti grocery kin restaurant, mama. Day tuyan ti bagbagak. Problema at talaga. Tabasit ti mabirbirukan ti grocery kan restaurant. At damat nga minang klase ni Clyde. Noawan ko di oray iso ti kadwak ang mga sikaso dito restaurant. Tani Marian ijay grocery. Jakmat nga rod kabailan no may maysak. Tadjakmat mapagigiddan ti trabaho dito Saan mat amabalin nga agyanak dito Taadamat trabaho. Oray siya,
Masapol asumre kakmet iti trabaho. Ay, awanan. Lugi negosyo no kastoy laang. Kumusta ni Manang Marian, mama? Naganak ka din? Saan pa'y nga rod? 2 oras na ang ngaglib-libor. Sapay la kuma, ta normal ti panagpas ngay ni Manang Marian. Ay, wan nga rod. Ang mga kit din no isiis da no talaga amarigatan nga aganak. Asino ngay ganti ng lukat iji grocery ken iji restaurant? Awan tanda kami mat ditoy. Awan mat nga rod agbantay. Iso akapilitanan nga agserra. Ala, sayang mo't ano kasta mama. Awan ka tintan duma pa muspusan, tap nagtultuloy lang ta tinegosyo tayo. Awan mat nga rodan, tabisi tayo mat amin. Adda mat trabaho ni Manong mong Alfred. Uray ni Manang mo aglaysa. Adda mat trabaho na. Ni Marian aganak matan. Sigurado nga agtanggad pa'y. Diyak mat mabalin nga ibati. Masapul akadwa ak ijay balay aging gaapumiksa. Ay, sayang mo ti grocery ken restaurant, mama. Un nga rod, ang anya ngay kat awan mat nga rod mga sikaso. Kasano dayto yun, mama? Awanan. Nagaduti na sayang. Imbagak mat ngamin idi kada kayo, nga uray saan tayo pa'y kumaagumatang kadagiti gamit. Anya nga ita, nasayang laang. Ay, un nga rod Kitaan nyo man, awanan ti mga sikaso iti grocery ken restaurant. Ay, sayang ti kwarta. Ay kat talaga akasta anak ko. No maminsan, di tay matkat kabailan na kontrolan dagiti pasama. Wan, pudno aditay kabailan na kontrolan. Ngam nalugi tayo, gaputa impalubos yo malugi tayo. Glaysa, awan basol tayo iti pan nakalugi ti negosyo tayo. Talaga laeng ngamin nga awan gumatang. Kan maysa, talaga siguro aday tatimako na agasat tayo ang nagnegosyo. Ti malugi, tawan mat nga rod usto ang mga sikaso. Ay na, saan mama? Di yu ibaga ti kasta. Nalugi ti negosyo tayo. Ngamin, iso ti kinayat yu ang mapasamak. No saan kayo ko mga imanugot iti kayat ni Alfred? Saan kumamat ang napasamak ti kastoy? Glaysa. Nagtangkan tumat ngamin ti ulo yu? No saan yu ko mga inayunan ni Alfred? Saan kumamat ang nasayang ti kwarta? Kitaan nyo man? Napanlaang iti awan kaas-askan na abanag ti kwarta ang naglakwan tayo iti lugan. Ay, sayang talaga! Alfred, uray di basit lang ngamin nga apartment ti Sapulam. Iti kasta, saan ta madagsanan iti abang? Sana. Diyak kahit ibasit lang. Kahit ko diyadakkel. Itikas na. Nalawa apag naadan tayo kada mama. Kan may mayat dyan nalawa. Tapno komportable tayo. Saan lang nga ta? At dapay pangipunduan tayo kadagiti gamit nga agapu di restaurant. Alfred, saan nga amin nagundaway kat dakal nga espasyo ti kasapulan tayo? Tinapatag at dapag naadan tayo. Awan nga rod pangikabilan tayo kadagiti gamit nga agapu di restaurant. Panunutam kumamot dagiti gastos. Nang runa itataadan anak ta. Ang mga nuditan ton kabailan ti gastos no bilang laang. Di ka kadiagdanag. Tas siyak ti makaam mo, Marian. Apay no ilako yung aminan dagita agamit. Iti kasta, mapakinabangan pa'y. Isumat lang ang nakatambak lang dita. Sayang mat. Ay na, jak man ammo ijay adi man ako. Di namat nga rod kayat nga ilako. Ay, una yan ni Alfred. Jak mauawatan ti ugali na. Pala desisyon tumat ngamin. Di na ammo ti mabagbagaan. Saan lang nga dayta? Manipod na kastrak iti trabaho na. Nagbalin matan a sosyal. Puro matan branded dagiti usar na. Ay, ammo pa'y man ijay kabsat mo. Nakaararte mat nga rudan. Di na pa'y kayatin nga glaba kami. Ti kayat na, ipalondri amin abado na, tapno na bang lukano. Ay sus, no di na sursuruan ti agtipid, jakla amon. Wan nga rod, di na matammo tag praktikal. Nang runa ko maitatad dan anak da ken ni Marian. Sapay di da pa'y nagkalay sa akin ni Marian. Naimbag kumamat no saan akanayon ti panaginom ni Alfred. Akadwa na dagiti babarkada na.
No saan nga agbalbaliw ni Alfred, ang mga no agbalaw tulaangan no panawan ni Marian. Dayta met nga rod ti sang kaibagakan ko na. Ngam awan, talaga anatangken ti ulo di kapsat mo. Kay-kayat na latan ti kay-kayat na. Talagan saasaanen ang maisuro jay adim, anak ko. Itay pa'y apalpaliiwan ka, Alfred. Nakaununag mati pampanunutam. Apay, adda ka di parikot? Anya nga tanong agawid tayo langan ni Jalaw yun. Ang mga numay mayat ija pag naidan tayo. Awan mo't ngamin maurnong no dito'y tayo syudad nga agnaid. Puro mo't gastos. No siyak, awan mo't parikot iti dayta. Okay lang mo't kanyak. Angam kasanon nga iti trabaho. Pampanunutan nga rin kasarita ti boss ko. Kasaritam ko nam? Wan, Para iti anya. kasarita ka. Numabaling nga ipatransfer na kay Jalaw yun. Ay katsi ka No iso ti amom apagsayaatan tayo. Di iso ti aramidam. Wan, kasaritak ni Bosinton bigat. Bareng umanugot no ibagak nga agpatransferak ijalaw nyon. Hay na, numabalbalin, jak kayat nga agawid kayo ijay laon yun, mama. Taapay mo't glaysa. Ta sigurado ang minalam tumatan ti inom ni Alfred ijay. Saan mo't siguro Ay na, di yung maibagaday ta, mama. Am-amukon dagiti kakabagyan tayo. Kat no nagrarawot da iti arak ijay. Hangam da kayo matkit di No anya ti desisyon nyo, di iso. At least matkit di ijay, talibre ti pagnaadan nyo. Saan akasla dito yung agab-abang kayo? Wan nga rod. Awan kastay padasan mi Bareng mayat no agnaid kami ijay laon yun, anak ko. Kat, anya ngay, sigurado kan iti ko nam apa nagpa-transfer mo ijay laon yun, Alfred? Wan siguro. Siguro? Ni, kayat mo asawan, saan ka manin asigurado iti daytang aramidam? Ay, pampanunutak nga rin no kasano manang. Anya nga itam mo tayo. Amangan mo't no da napimpinta sa agasat nga gururay kanyak ijalaw nyon. Ada kang kadayta, Alfred. Ang sapay la kuma tapanunutan pa yan na imbag dayta a desisyon mo. Laglagi pam, asaan basta-basta ti agpa i-transfer. Amok mo't kit di. Ang awan mo't tidakis na no bilang tapadasag. No siyak lamay sa, nasaysaya at matlaang no dito'y kayon syudad nga agnaad. Mangsapol kayo latan itinalaklak apag naadan nyo. Iti kasta, saan kayo amarigatan? Dagiti laangan kagawaan nyo ti iyawid yu iji balay. Wino saan, ilako tayo laangan dagiti dadduma. Mabalin mo't kit di amanang. Tulungan da kami man nga rod amang idispos ka dagiti kagawaan. Tay supay ti mapaglakwan. Kaya samad di nakatambak laang dita. Day takat nga minti kunakmanan. No dimngag kayo kumakanyak idi, awan kumamat ti kastoy aparikot ita. Ay, manang. Ay, darasudos kan tumat ngamin. Anya ngay ita. No pinanunot mo pa'y kumaan na imbag dagiti nagbalin a desisyon mo, di saan kumamot akastoy tinapasamak. Sapay la kuma, taagbalin nga adal daytoy ken ka, Alfred, ading ko. No panunutek anaimbag at damat punto ti inauna nga anak ko. Darasudos ngamin at talaga ti inaudi nga anak ko. Noon niya tinapanunot na isulatan adi na panunutan noan niya ti mabalin nga ibunga wenno resulta ti aramidan na. Aklunak nga inayunak daytoy kadagiti nagbalin a desisyon na iti kalabas. Banag asaan kumamet arumbang. Ngaman niya ngay ngarod ket nalpas metten adda ditan. Jaklatan agtagtagari tunggal agsao ti inaunang anak ko, taamok nga adamet bidot ko. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Flora. Ken ka pagayam Flora. Uray nalugi dagiti rinugyan nyo a negosyo, saan kayo latta kuma amapukawan itinamnama. Takas kunada nga rudan, habang may buhay, may pag-asa. Kang ronaan iti amin, ikan iti importansya ti pamilya.
pagtalinaedan ti kinatibker ken panagmaymaysa, ket di kay agbuteng amang rugimanen para itinapinpintas a masakbayan ti pamilyayo. Alakastan pagayam Flora, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Adeline. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Naawi sakmet a nagsurat takayat kumet nga ibinglay tinagbalin apadas ko, ket sapay la kumat ta mapili yumet nga idrama. Rugyak man ti agsalaysay idi si bibiyag pay ti asawak, kastoy man ti pakabuklan ti amin. Lakay, mangan ka pa'y sakan to sumrak iti trabaho. At damat inlutok nga itlog kan to yun. Wen bakit? Talaga ang mga anak pa eh. Tani, narigat ti mabisinan. Sapay agbuhos kami ita. Kastaya, Wen, ay kat agan-anad ka nga rod iti trabaho alakay. Amok anarigat ti agtrabaho iti construction. wen bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Tatalagamot nga gan nadak. Pudno anarigat. Ngam okay lang. Basta agpaay iti pamilyata. Masapul adublyag pa iti ang gagat. Tani, duanton ti anak ta. Wen nga rod, manulaangan abulan ti palabsan, agpas ngayak ton. Amom lakay, awanan ti sapulag pa'y kan ka. Malaksid nga min anasingpet ka, nakagaggagat ka pa'y. Banag apagyamyamanak unay. Na yun dahi ta pa nang idayaw mo kanyak. Bakit? Siyempre mat Among bakit? Awan rumpa nga pagyamanam. Ngamin, para matlaang da ito iti pamilyata. Di kagdanag, tenton at danton urnong ta. Mangipatakder tanton iti bukod ta nga store. Uray di basit lang, iti kasta. Uray di kan mapanmang isursur iti nateng. Okay lang lakay. Nubilang taaddan ton istor ta, ay kat mangisursurak tulat ta. Isupay mo ti mapaglakwan. Sana bale, ta na irwamak mo ten. Mala, sikat ti makam mo, bakit? Basta iwanam ti sikog mo iti kasta, nasalon at to ti pasngay mo. Katuan, talagamat nga isotar aramidak lakay. Ngala, ingka nga rodin idasar ti pamigatanta, taggidan tan amangan. Ni, agalas tres mat gaya man iti malam. Tinasayaat, agrubata kon. Agbuhos ka nung amin da Jimmy itakat. Amangan numarabyan nga agawid da jay. Iso akapilitan asya kun ti mapan mangsokon iti anak mi. Magmagna akon amapan iti pagadalan. Exercise kumatlaangan. Itikas na, jak tumarigatan nga aganak. Adeline, anak! Adeline! Ni tatang mat da jay. Adeline! Mabit lang tatang, umayan. Ay na, naimbaglaangan. Tanadaron ka pa dito balayo, anak ko. Kinapudno na agrubrubwat akon amapan iti pagadalan. Mapan ko sukunan ti apoyo. Ay na, siya kung ti mapanmang sukon kini Jerry, anak ko. Agkuyog kayo langin kininanang mo amapan iti ospital. Ha? Ospital ko na yun, tatang? Wen, Ni, apay, asino tina-ospital? na-aksidente ti asawam iti construction site. Kat intaray da iti ospital. Anya? Saan? Saan napod na dayto eh? Saan? Jimmy, asawa! Jimmy! Apay nga imbati na kami matan. Apay ngay! Kasano kami paitan, taimbati na kami matan. Kasanan nagiti arapapta. Kasanan, Jimmy.
Nanang, kayat ko ti agabron. Anya? Agabrod ka ko na, Adeline, anak ka. Wan nanang. Kasanon nga dagiti duwang anak mo? No bilang taga-brood ka, anak ko. Panagkunakat awanan ti dadu mapay apamuspusan. No saan ati iya adayok tatang. Kayat ko nga ikan itinarimat amasakbayan dagiti anak ko, nanang, tatang. Ang anak ko, inlam abulan pa'y laang tinauding anak mo. Uwan ba't nga agpaiso, anak ko? Di mo iba ka nga ibatim ti anak mo iti kasta nga edad na. Amok day tananang. Nasakit day to'y nga aramidek. Ngam para matlaang kadakwada nga agkab sa ti iya adayok. Ay, Adeline, anak. Amo ka di baybay ang dagiti anak ko, nanang. Tatang, sana bale, takanayunak to ti umawag. Ay katsika ang arod, anak ko. Anya ngay nga rod no talaga adida kan malapdan iti dayta pangedeng mo. Bastagan anad ka kumaichay, wan. Wan nanang, di kay madanagan. Tagan anad kan agsingsing putak to iti lugar apapanak. Sa dino ti papana, mami? Jeric, anak. Mapan agtrabaho ni mami iti adayo ang lugar. Iso nga agsingsing kawan. Sa dino ngay dayta ang lugar, mami? Agabrod ni mami. Iti kasta, adda igatang tayo iti ado nga ay ayam. Ado a sapatos, ken ado abado yo ken ni ading mo. Ken tapno adda usarin yo nga ag-eskwela. Sumurutak mat, mami. Ay saan awanton kadwa ni ading mo no sumurot ka kanyak. Dito'y kayo pa'y kadalolo ken lola muan. Jak kayat, mami. Basta sumurutakkan ka. Sanda kami nga ibatbati kan ading ko, mami. Please. Pasensya kan anak. Nga masapol nga agbati kayo. Aram itak dito'y para kada kayo kiniading mo. Adeline, anak. At danti tricycle apagluganam amapan iti sentro. Mapankan, tapnosan ka mala daw iti flight mo. Wan tata. Mami! Ang subli ka ditoy! Mami! Hello tatang, kumusta kayon? Ni nanang, kumusta matan? Dagiti ubingay, kumusta damatan? Kasi ti Diyos, anak. Nasaya at kami mo't. Ninanang mo, nagudong itay bigat. Di pa'y mo't simbang pet. Ni mo't Jeric, napan nag-eskwela. Nakamilaang kiniyumit at da ita tito'y balay. Mabit lang, tay turong ko ti kamera iti anak mo. Oh, at ita, Yumi abaw, adda ni mamim. Hello, Yumi anak. Kumusta kan? Kailiw ka una yan, anak. Agkatawa mo ti loko. Kas namaw-awatan na ti bagbagam anak ko. Wan nga rod tatang. Ay na, nagbiit ti aldaw. Innam abulan na laang idi pinanawak. Ngam ita, dakilan. Nakaluklok magpay. Aywan nalaingan nga agkarayam. Nakalukok nagmud nga rod. Kat no nagrawat tumat labing nga gatas. Manulangan na bulan ti palabsan, magdanton. Itarayan da kamintong kininanang mo. Ay na, numabalin laang ko mga arako pag ti anak ko tatang. Numabalin laang ko ma. Ay na. Nagpintas mo ti uniforme, mapo. Bagbagay mo.
Sumre ka kadimatan ija iskol akas kin ni Manong, Lola. Wen apo, mabiit lang tawagan ta ni Mamim. Iti kasta, makita na ti kabarbaro a uniform mo. Hello, Nanang. Hello, anak. Umuna nga aldaw ni Yumi ita ijay pagadalan. Oh, kita ti suot na. Bagbagay na. Saan ka de? Wow! Nagpintas mo ti anak ko. Oh, say hi to your mommy, Yumi apo. Hi, mami. Kunam Hi, Mami. Hello, anak. Agsingsingpod ka ijay iskul, wan. Sumungbat ka, apo. Wen. Wen, mami, kunam Wen, Mami. Ay na, pasensya kan anak. Busy nga agbuy-buya. Okay lang, Nanang. Maawatak mo't. Kun may sa talaga akas ta dagiti ubing ita. Nakatutok dalatan nga agbuy-buya iti YouTube. Sige, umawag kami tumanang inton malam, anak. Itulod mi pa'y ida ijay pagadalan. Tanay, amangan numala daw da. Sige, Nanang. Agan-anad kayo. Wan, anak ko. Agan-anad kamot dita. Bye. Nagsakit ti ulok, Lola. Kankas lama pupuran ti matak. Nagsakit. Nagpudot. Nanrik na agman ti ulom, apo. Ha, Diyos ko. Nagbara kamot nga agpaiso. Nagsakit ti ulok, Lola. Ay, Diyos ko. Ay, Tirsaw. Ay, Tirsaw. Agrin ka man. Tirsaw. Apay! Nagngato ti gurigol ni Yumi. Anya! Kita agsaro apay kitdin ti apo ko ta. Ha? Malamlaminak, Lolo. Lola. Anya nga ito ipantalayan mo dito hospital ba kayo? Wala kay. Itaray talaan ni dya ospital ti apo ta. Hello, Tatang. Kumusta ni Yumi? Kasi ti Diyos, medyo okay matananak. Saanan akas idirabi ang nagngato ti kurigor na. Kan saanan nga agsarwa. Dahil laeng, taobserbaran pa'y kano dagiti doktor. Isuasan kami pa'y ang makaawid ita, anak. Anya ngay kano ti sakit ti anak ko, Tatang. Pneumonia kanumad. Diyos ko, nakakaasimot ti anak ko. Ay, un nga raw anak ko. Ang pagyamanan tayo iti Diyos. Ngamin, di na impalubos nga dadaka sa mapasama kini Yume. Wan nga ron, Tatang. Ninanang sa dino ti ayan na. Napanagimbatang itaagas ni Yume. Sige, Tatang. Ano sa inyo pa ilaang timang bantay kini Yumi, Sana bali, agawid ako ni iti mabiit. Ha? Agawid kan ko naman ako. Wan, Tatang. Itamot lang, rugyan ko nga asikasuan dagiti papeles ko. Agawid ako, Tatang. Adto yan ti agas ni Yumi lakay. Gimatangak matan iti meriendaan na apaman amarieng. Bareng kayat na to'y puto aginatang ko. At to'y magtikapim lakay. At dain nalak adikot. Isupay laeng ati kanam. Pagururayan ta iti itulod ni Shirley abalon ta. Ay, katuan na ba kahit? Sige, iti sumpay lang di talamisaan. Takapyak to inton madandama. Kat nakasaritam ka din ti anak ta. Wain, imawag itayan. Anya ngay ti kunana. Agawid ka nung batan niya, Adeline. Agpaisaw. Wain, nalpas ka nun ti kontrata na. Saan ka nun nga agree niyo? Agawid ka nun, tapno maaiwanan na ti anak na. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta lakay. Una, sa balilat tamot no iso mismo ti mga iwan kadagiti anak na bakit.
anak ko. Mami, Ay na, barukan, Jeric, anak ko. Kaing-ingas mo unay day di dadim. Tinawid mo ti kinadangkaw na. syempre iso nga rod ti amak, di iso mati kayong ingas ko. Ayun mo't ngagpaiso, adilin anak ko. Ostomat ngagpaisaw, ti kinuna ni Jirek, adilin anak. Ayaw mi apok. Umay ka, si Mang Putin ni Mami. Yumi anak, siyak day toy, ni mami. Saan asika ni Mami? Ha? Yume, apok. May sala ang ti Mami. Jay la ang ada jay silpon ni Lula. Ay ikwa, kasto nga minapok. Nagawi din ni Mamim, iso nga awanan ijay cellphone. Addan dito'y balay, kat iso ti kasangsangom ita. Yume, apok. Di kasarsaritam ije silpon ni Lulam. Kanti kasangsangom ita, kat may maysa. Iso ni Mamim, apok. Husto ni Lolom, apok. Nagawi din ni Mamim. Awanan ijay cellphone. Adda dito'y balayan ni Mamim, apok. Yumi anak, umay ka tag kay data, wan? Ijay tan kwartok amaturog. Jak kayat? Ni Lula ti kayat ko kaida. Ha? Mala, bayampay lang anak ko. Bagkatumton inton makaturugan. Nana, Makaturturog akon Lula. Inta maturugan. Sige apok, umunakan tasakto sumarunawan. Manjak, agsaklutak laangan ken ka Lula. umay ka tag sakdot na anak. Itikas na, saan ang mabannog ni Lolam? Jak kayat? Ni Lula laang ti kayat ko apagsaklutan. Mala, bayampay lang anak. Di mo pilitin. Iti kasta, saan anak karkaro nga umatapkan ka. Mabati ak nga inton bumaybayag, mairuam tumulaang kan ka. Agsida ka itinateng Jeric. Adoy, nagluto ak itipakbet. Naimas dayta. Mayat tinateng tanasustansya itibagi. Ikatam ti tarong kan pareya, Mami. Jak kayat. Dito lang karabasa ti kayat ko kan karne. Anya, ang anak. Basta jak kayat ti tarong kan pareya. Di yo ipilit. Tano ipilit yo. Nakarkaron ajak agsida. Jeric, Ala, ikatamon ti parayakan tarong anak ko. Talaga nga main asaan nga agsidsida ni Jirek iti kasta. kasta ka di tatang. Wen, kan amangan no kinabilam iti bugoong ti pakbet. Wan nanang. Ay sos, allergy ni Jirek ti bagong anak. Anya, Uray ni Yume, di na kayat ti masida ang nakabilan iti bugoong. Kan allergy na ti pasayan. Iso adi mo pagsidsidaan iti pasayan. Tano kumaro ti allergy na, saan ang makaanges? Jay hotdog nga adda cheese na ti kaykayat na asidaan anak ko. sapay sinigang alinaokak iti pasayan ti pangrabyan tayo kumatatang. Ay, saan ang mabalin anak ko? Bayam, tamang iprito aklatan iti hotdog asidaan ni Yume. Wano saan? Mangluto ak iti karabasa nga adda itlog na. Isukit nga min ti may sa akay kayat na. Siya kung tatang, ibagayo lang no kasano ti pamayak nga agluto, taiso ti aramida. Adilen, anak. Amumi asan analaka ti pagdaldala na mita. Saan lang aday ta? Ammo mimet no kasano ti panagayat kan panangipateg mo kadagiti anak mo, anak ko. Nanang, tatang, masaksaktanak lang amin itikas jay a reaksyon ti anak ko. Kunaklakit din no amamunak kas inan. Ngam saan gayam? Nagadot ijak amu may papan kadakwata. Dagiti paborito damakan. Bado, ayayam kanda dumapay. Di ka kumamapukawan iti namnama anak ko. Itultuloy mo laeng ti makisarita kadakwada.
Ubing pa ni Yume, ang kabayatan ti panagdakkel na, mamatiak ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Husto ni tatang mo, Adeline, anak ko. Nairwam laeng ngamin nga iti cellphone ti pakakitkitaan na ka. Iso akas jay ti kunana. Di ka mauma makisarsarita kan mga sikaso kadakwada. Patyag adumtang tumulaang ti aldaw ang mayasidag tirig na ni Yumi kan ka, anak ko. Wanan, tatang, ikarigatak nga aramidan ti bilin nyo. Kat samay la kumatadumtang tumatlaang nga agpaiso ti aldaw ang maawatan nak ti anak ko. Mamatiak akasta, Adeline, anak. Amok, akabailam dayta. Wan, tatang, amo ka saan pa'y analadaw ti amin. Ikarigatak nga aramidan amin nakabailak. Tapno maipakita kan maipariknak kadakwada ti pamatag ti may sangay na. Aklonek a masaksakitanak. Nagsakit itirik na ti may nga ina ti kasjay a reaksyon ti anak na. Nga manyangay nga rod, basol ko mat. Wen, basol ko, ngamin pinanawak ida idi babasit dapay. Lakay ken baket meten dagiti naganak kanyak, iso a nagdesisyonak asaan akon nga agsubli ija abroad. At damat basit ornong ko kat iso ti inaramat ko anang rugi iti basit a negosyo. Ti negosyo nga arapaap mi idi nga agasawa. Ti maaddaan iti sari-sari store nga ita kat nagbalinan a grocery ken bagasan. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw kaslain inot metten a mayruruam ti inaudi nga anak ko kanyak. Kasarsarita nakon. Saanen akasla idi agrabe ti kinaatap na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Adeline. Ken ka pagayam, Adeline. Husto dagiti naganak mo. Di ka mapukawan itinamnama. Nasken laeng nga agbalin ka anatibker kadagiti panubok adumteng. Ipakitam ken ipariknam ti panagayat, pammateg ken pannakaawat kadagiti anak mo. Ikkam iti pateg ti tunggal kanito akadwam ida. Mamatiak adumteng tumetlang ti aldaw nga agbunga dagiti rigat ken sakripisyom para kadagiti anak mo. Alakastan pagayam, Adeline. Ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo drama ita kat manipod kanipagayam tayo adindo. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, manipod nangasawa ak, ado ti mangibagbaga anaga-satak kano, ngamin, napintas, nagagat ken nasingpet ti asawak. Saan laeng adayta, di adalpay. Isu na laeng tadidak kayat idi dagiti dadakkel na. Malaksid kano ngamin nga awan nagadalak, mannalon ken agtaltalyerak laeng. Narugit kano ngamin ti trabahok. Isu nga awan kano tinasayaat a masakbayan ti anak da no siyak ti pakiasawaan na. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Maylin, anak. Saan da ka pinag-adal? Tapno makiasawa ka laeng itipada tayo mutlaeng aman nalon. Kain agri-prepare laeng iti may sa talyer. Narugit day ja trabaho. Anyan tulaeng tipakan na ken ka. Ruaut, makina, wanaw langais. Dayta ka nga rod ti kuna malaang lakay. Nakapimpintas ka anak ko. Saan lang adayta? Di adal ka pay.
Maysa ka maestra. Nagadumo di ti profesional nga agar-aram keng ka. Ngam apay ani dindo pay laang ti inaklon mau. Apay, Maylen? Tatang, nanang, saan at trabaho ti pangrukudan iti maysa a tao? Nasirib ka mo't ti kunak anak ka. Ngam apay ngay, akasla saan da kami mo't amaawatan kin ni nanang mo. Di kayat milaeng may, kit agbalinto anasaya at ti panagbiag mo. No siyak laang amay sa, awan ti makitak aparikot iti pan nakirelasyon ko kini dindo. Masigurado nga agbalinak to anaragsak iti danana, tatang. Kaya't mo asawan. Mas pilyam day di adin daw ngam da kami anaganak mau. Kasta ka day? Saan mat nga iti kasta nanang? Ngam ay ayatak ni dindo. Minamaag ngayat. Tatang, Isakripisyong ka di amin para lang iti lalaki nga awan mo't maipagpanakil na. tatang nagagat ni dindo. Awan ti makitak adakas iti trabaho na. Taure agri-prepare laang iti talyer, kan manalon laang, awan ti lamlamangan na a tao. Kang runaan iti amin, ay ayatek ni dindo, tatang, nanang. Hay, una yan. Anyaya timpakpakan da dya din tukeng ka. Taape akas talaunay ti panangisakit mo ken kwa na Maylen. Nanang, agsagala kayon. Ngamin, anyaman nga aldaw manipo dita. Dumanon tayon. Ha? Dumanon tayon kunam dindo. Wala nanang. Ang di mo't saan da ka kayat dagiti dadakkel ni Maylen apara iti anak da. Bayan nyo, nanang. Saan mo't nga isudat asawag? Nimot Maylen. Ha? Uray niya petar aramiden da nanang. Ilaban ko matayat ko kini Maylen. Jak ipalubos nga isuda ti manglapad iti panangasawak iti babae nga ayatag. Sigurado ka kadain iti dayta pangedeng mo din daw. Wen ko naklangaruda nanang. Sigurado ag. Ngamin ay ayatag ni Maylen. Awan nga ta ati agbalin aparikot no bilang tadumanon tayo anak ko. Awan nanang. Basta pasig a kinasayahat lang ti ipakita tayo. Iti kasta, awan ti rason tapno agkad-kad da iti panagkasarmi ken ni Maylen. Ay kat si kangarod ti makaamua anak ko. Wen nanang. Di kayo madanagan, tasyak ti makaam mo. Basta agsagana kayon, tadumanon tayon iti kabiitan a panawen, nanang. Hanya nga ti aramidon ta italakay. Panagkunak kat desidido na talaga di anak ta makikalay sa iti day di adin daw. Hay, wan nga rod Talagan sa nga awanan mabalinan ta bakit. Natangken mo ti ulo ni Maylen. Talaga nga ilaban na ti panagayat na iti dayja adindo. Ay, kas naganda, kaya talaang mo't nga agbalin kumaana saya at ti masakbayan na. Ngaman yan, tasukiran na tansamit teng. Dayta nga rod ti di na maawatan. Ang saan nga agkamkamali dayja din daw. Tano oras asinaktan na ti anak ta. Siya kun a mismo ti makalaban na. Kaya't mo asawan, umanugot ta nga rudan iti panagkasar da Maylen kinidin daw, Felix. Katuwanan anya pa'y nga rod ngay. Sapay la ko mga rod tapanaknakan day di adin daw, akarapat dapat daytoy nga agbalin nga asawa ti anak ta. Awan lat ammo kon Loreta. Basta saan nga agkamkamali ko naklangarudain. Tano oras nga agkamali. Talaga amadanog ko ti subsub na. Among, kasta unay pa nagyaman ko iti Diyos. Tapay mat. Gapo ta siyang tinaasawam, kasta ka di dindo. Ha? Katuwa na. Saan lang rayta? Nalaos ti pa nagyaman ko. Ngamin, oray didak kaya dagiti dadakkel mo. Inlaban mo latta tiin ayat ta.
Katita, agasawatan, Maylin. Siyempre, kasta ak ngamin nga agayat din do. Uray asino pa iti agdep pa. Talaga nga ilaban ko ti ayan-ayat ta. Baka nagapagyamayamanak unay, Maylin. Iso nga ang singsing pagkawan. Kayat ko apanagnakam kadagiti dadakil ko. Asa anak anagbidot anak asawa kan ka din do. Ikarik, Maylin. Aramidok amin nakabalak. Tapno mapanag nakakalakwada day ta. Anya day ta nakasako nga awit mo, anak ko. Mais, Nanang. Nay, sa dino nga iti pangipanam iti day ta. Itulod ko man iti balay na katugangak, Nanang. Na impaglaang mo tapang ramanan day timulak a mais. Bilibak mo't iti kinaanos mo, anak ko. Kurang laengan kat papanawon da katunggal mapan ka ijay balay da. Ngam saan ka latamot ama amak mapan ijay. Ay kat talaga akas tananang. Naturedak ama panijay. Tawan mo't amok abasol ko. Nasaya at mo't ipakpakita kadakwada. Iso nga awan nga rod panggapuan da amang gura kanya. Ay, unay mo't lakit ding aminan. Basol mi iti day di tatang mo. No apay asaan ka nakaadal. Ngamen impalubos mi iti panagsardeng mo. No kumatay na lukoy da ka nagadal. Amangan numaysa kamat itan a profesional. Awan basol yun, Nanang. Talaga siguro ajak gasat ti makaadal. Tano nakaadalak. Amang anusan mo't animaylin tinasawa. Ha? Talaga akas tatigasat, Nanang. Iso adiyo ka din pabasulin ti bagiyo. Kan maysa, talaga ama sa dutak idin nga agadal. Takinay kahit kung tinagtalon kin nagre-prepare. Sapay la ko mga rod taagbungan tumitlaang itinasaya at ipanagan-anos mo. Sapay la ko tamakaamiris meten da abalayan. Kat aklunan da kameten kas manugang da. Mamati ka kasarana. Mala, da kayo pa lang ti makamuti ti balay, ha? Sa nabali, tagawid akmut lang nga dagos, apaman ama itulod ko to'y mais ija ayan datatang. Naimbag nga orasyon, tatang. Si kamot gayam din daw. Apay, Anya ti gagaram? nangyaga kiti mais, tatang. Naimbag lang nga iling tayo. Kaburburas ko lang kadag ito'y. At di, tatang, para kada kayo amin dayta. Agyaman na ka. Ngam siguradum lang nga awan sabidong dagit inted mo amais din daw. Ha? Ni tatang met. Apay kumamot ngay ka kiti sabidong no bilang. Oray kas kasano, tatang. Sa anak mo't akas ta klase ti tao. Da kayo met. Anya nga tamak. Kaya't kulang met ti makasigurado Maawatan kayo, tatang. Ang amdigag danag, tadyak tupulos aramidin dayta. Ngamin, at damot respeto kada kayo kas ama ta asawa. Mala, hustunan. Nakadu ka man ako nakon. Idisumlatan di talamisahan dagiti mais ngitid mo. Tailing tangto ni nanang yun ton sumangpay. Nasingpot sa mga agpaiso di manugang ta, Felix. Na, pagkunamot si Kaloreta, Wala, tayo din na minsan nga aldaw, nang yag kadagiti mula na amais. Ita, imay mat nang yag iti bagas kan groceries. Saan lang aday ta? Nang tagpay iti kwartata. oo, agin sisingpet ko nama. Isutam mo. Felix, Sigurado akwartamot lang di anak tating gatang na iti bagas kang groceries. Agraman ti kwarta nga inted na ka. Pangalaan kumamot day jatin do iti kwartana no saan akwartamot lang di anak ta. kunak man no naaklon mo ni Dindaw kas manugang ta. Jak amo Basta te amo. No kumata professional tinakiasawaan di anak ta. Saan kumamot nga grigrigat akas tayo ta? Saan mitkat nga agrigrigat di anak talakay. Ay, jak amo ken ka Loreta. Inikan na kalang iti kwarta. Nalukoy mo tin tariknam. Saan mo't nga iti kas talakay.
Makitak mo ngamin no kasano ti kinagagat kan kinasaya at di manugang ta. Isu ahusto kumamitan. Aklo na mo ni din daw kas manugang ta, Felix. Hello, Karen, ading ko. Nakaawang ka mat? Hello, Manang. Ni Tatang. Intaray mi dito yung ospital. Anya, ni apay. Anya tinapasamakan ko, ana. Diyak amo, Manang. Nakla at aklaangan idi agpapaarayat ni Nanang. Saan ka nung ngamin ang makaangas ni Tatang? Isu nga intaray mi adagos dito yung ospital. Kat, kumusta ni tatang? Madama pay laang atamtamingan dagiti doktor, Manang. O sige, i-text mo kanyak no sa dino nga ospital ti ayan nyo. Tao may kami itamat laang. Nay, apa yan bakit? Agdagtaras ka may. Naatake ka nun ni tatang kat adda ita iyo ospital. Anya? Ken, kumustante ka sa saad na? Diyan ka mula kay. Sigon kini Karen, madama pay laang ka no atamtamingan dagiti doktor. Sige, tamapanak pa iya ospital. Kuyugan kan bakit? Ah, sigurado ka? Uwan, orayan naklabit, tagpantalon kan agbadoak. O saran tantilugan, tapno mabibit ang makadanon tayo di ospital. O sige, agawa ang ngarod lakay. Naimbaglaangan ta na itarayo adagos dito ospital ti Amayo, ma'am. Tano saan? Ang mga nudinan na ilasat pa ti umon apan nakaatake na. Wen nga rod, Dok. Kat kumustan ti kasasaad ti amami. Okay matan, ma'am. Naimbaglaangan ta saan an apiktaran ti panagsauna. Isu na laeng, tamasapul abantayan nyo dagiti kankanan na. Ado ti maiparit akanan na, ma'am. Saan lang ta? Masapul na pa'y ti agpa-therapy. Medyo marigatan ngamin ang mangikuti iti kanawan nga imaken saka na, ma'am. No kasta, Dok. Mabalin mi matla ang ngarod amayawid ita ni Tatang? No ita, saan pa'y laang, ma'am? Masapul nga agbalin nga stable pa'y ti kasasaad na sakbay nga iyawid yo. Kang runaan iti amin, masapul asurutan nyo ti aldaw kan oras ti panagpa-therapy na. Iti kasta, agimbag adagos. Sige, Doktor. Ibagayo laang no anya ti rumbang nga aramiden mi. Wan, ma'am, mabiit lang taalaag ti reseta dagiti agas na, kan ti oras ti panagpa-therapy na. Agsubliak matlang adagos. Sige, Dok. Kat agyaman na. Nagatang ko amin ng dagiti agas ni tatang nanang. Adtoy, Agyaman baraw. Angam day, napasubukan sa mitan ang naggastaos. okay lang nanang. Pakaragsak, ti tumulong kada kayo. Kumusta ni tatang, nanang? Kaasi ti Diyos, adamit tin nagbaliwan na. Si Maranta matan. Saan akas ididamo akas lagkakapsot. Ay, nasaya at ba't nga rod no kasta, nanang? Ni, nagadumat tanday ta nga agas. Dahito ka di amin ti ginatang mo din do? Wan bakit? Manungay amin dahito lakay. Apay, bayada baya? Ah? Noon lang ti PhilHealth ken senior discount ni tatang. Bayadak mutkit amin ti bill na dito ospital. Ha? Ay napaspasensyaan yun ni Dindo, nanang. Talaga ngamin akas ta ti pa nagsasauna. Amangan kit din no sa bali ti panangawat yo. Okay lang anak ko. Maawatak mo ti kayat asawon ti asawam. Pagyamanan miki di Ngamen, ada kayo ditoy. No daddo mala ang siguro. Pagan ano na ngay nga umay sarungkaran ti katugangan na anang gurgura. Kanang tagtagibasit idiking kwana. Diyak ngamin amot imangguray ti pada katao nanang. Nangruna iti ama, ken ina ti inayayat ken impatpateg ko unay nga asawa. Ba nag-apagyam-yamanak unay keng kadin daw, baraw. Inayadan nyo lang tatang. Oops. Ipadas yung maning ingato ti mayo tatang. Kastoy. Kastoy ka, day. Uwan tatang. Kasta nga rod. Inayadan nyo lang ngamin Saan nyo abigbiglaan? Marigata nak, ang maging ataw. Kan medyo nasakit no ingataw.
Sikon iti therapist yo. Normal ka no lang day tatang. Inton mo may bayad, saan to na nasakit? Apay ngan alusam ti mga ayawan kanyak. Idinto ta tinagtagibasit kamat iti. Kang runaan iti amin. Saan ka akayat apara iti anak ko? Da kayo ti ama ti asawa. Ay ayatag tanak yo tatang. Iso na patag kayo maten kanyak. Di nakadi kagura. Gapo ka iti agkakasakit. Kan agkakadakas ngayon bagbagak iti ken ka. Saan tatang? Amok ngamin. At ipagsayaatan lang ni Maylin ti pampanunutan nyo. Pasensya kan barok. Sorry, no nagbalinak a judgmental. Tiamok, awan maragpat mo iti biyag. Tiamok, awan aasinsuan ti kasken ka aman nalon. Kan agri-prepare lang iti talyer. Ngam, nagbindot ak gayam. Iso a pasensya ka lang kumakan niya akon. Dindo. Awan dayjayan kanyak tatang. Napalabasin dayjay. Iso alipatan tayo. Tinapatag ita, kat ti agdama, ken ti masakbayan. Gusto ka ba kay? Talaga gaya pa na singpay ken nagagay ti manugang ta. Launay alakay. Uray kaskasanaw. Ar-arami din na mo amin akabaulan na. Tapno mapanagnakan na laang at talaga ang maikare para iti anak ta. Oh, nanang, tatang. Agda kayo matgayam dito'y arubayan. Kunaklakit din o sa dino tinapanan nyo. Din daw anak. Ha? Anak, kunayo kanyak, tatang. Wan, pudno tinangag mo. Din daw barok. Din daw anak. Agyamanak, iti amin a sakripisyo. Agyamanak iti panagan-anos mo. Saan lang aparakin ni Maylene, no dikit para kada kami kininanang yaw. Napanagligakon at talaga anasaya at katao. Ha? Agyaman nagtatang. Pudno ka di tinangag ko, tatang. Di ka man makibibiyang dito'y Maylene. Saan mo't asikati ka sa saritak? Ha? Ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko, tatang. Kamaudyanan na, naaklon nyo matlaangan ni Dindo kas manugang yung. Well, anak ko, kat ipagpanpanakilda ka, Dindo baraw. Napanagnakan men, no kasano ti kinagagat mo. Kat mamati ak asaan tong agbisen dagiti agbalin nga anak niyaw. Ayun na, tatang. Gan maysa, jak mo't itulok ang agbisin ti pamilyak no bilang lang, tatang. Ay, una yan ay atibiyag ng agpaisaw. Numaminsan, narigat. Num itiudi na, makita kin maamiris mo mutlaang ti hustaw. Kat agyaman akmanangkin ka, din daw anak. Awan na nyaman na, tatang. Agyaman akmat itinanalayan a panangaklon nyo kanya. Kas parte ti pamilyayo. Manumet atawan nga inananusak dagiti agkakasakit asao dagiti dadakkel ti asawak kanyak. Nang runa unay ti katugangak alalaki. No kasjay nga damangag ko, jaklatan agtagtagari. Ingaad ko tinagtrabaho. Pinanak nakakadakwada a nagbiddot da iti imbagbagada may papankanyak. Ket pagyamanak unay, ngamin nakaamiris da matlaeng ket inawat dakmeten kas manugang da. Ita adda matrinugyan mi abasit a negosyo. Isu a binulan kami met amang mangted iti grocery ken kwarta kadakwada.
Adamatan may sang anak mi, ket gapo ta adumet ti pakakumikuman mi nga agasawa, isuda ti makakaadda ang mga awer iti anak mi. Daytoy man ti padas ko, ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Dindo. Ken ka pagayam Dindo. Kablaawan da ka, gapu iti naan-anayan a panangaklon dagiti naikamangam ken ka. Itultuloy mo nga rod ti agbalin a nasaya at kadakwada. Ipakitam ti panangipateg ken panagayat mo kadakwada akas metlaeng iti panangipateg mo kadagiti dadakkel mo. Respetuam ida saan laeng akas naganak ti asawam no diket kas pudpudno a naganak mo metten. Alakastan pagayam Dindo ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu kanipagayam tayo nga Efren. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kunada ano may saka kano apan nakabagi ti lintag, automatic nga adu ti babaim. In short, babaero ka, kas kadaman loloko. Ngam iti nakistoryaan ita baliktad. Nuapay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Okay kayo lang ka di, sir. Ha? Ako? Okay lang, what, miss? Agmamisa ka lang ka di. Wano, ador unayan nyo. Pinapod no na. Or tibos ko. At ang amin meeting nga inatindaran na nga si Deglaan ito eh. Okay. Sige, sir. Panawan kayo pa dito eh. Asikasok pa yung amin dagiti daddo mga customer. Mabit lang, miss. Ada ka di ba kayo, sir? Agtugaw ka pa, please. Okay. Itay tapay nagsarsarita. Ngam di tapay gayam na kapagamam mo. Ay, wala niya. Anya ngay mo ti madaydayawan mo, ading. Jackie. Siya ni Jackie, sir. Wow. Nagpintas mo't tananagang. Kasmat langit ti kinapintas mo. Thank you, sir. Siya gayam ni Efren. Uray din akong awagan iti sir. Efren, kunam latakan niya akon. Okay. Aywan gayam. Amangan na adaan mong hotel nga sidag dito eh, Jackie. Hotel po nam, sir. Juan, kayat kong aminan tiya kinana. Kayat kong timaturok. Okay. Kung naklakit din no i-hotel na kadagos. Ha? Saan ba ta? Sana kakaskaragiti na dumarita niya. Joke. Adumat kit diti hotel nga sidag dito, sir. Efren, kanak ko man. No kayat mo akat itulod ka pa eh. Ha? Nakasingsingpot ka mo ten, nagpay sungay tulod na, Jackie. Siyempre, o anya, kaya't mo ta itulod kan iti hotel a pagturugan niyo. Sige man nga rod, tane. Kaslatsak mo ten kabalan. Talaga makaturturog ako. Agyaman ako na, Jackie. Jackie? Kaya't ka di asawan na ito, yung ganda na pasamak ka na kami, tirabi. Andiyan na ito yung inaramid ko. Kasta unay ti bartag ko ni tirabi. Ni Master ti umawawag. Hello, Master. Sa tinutayan mo, Efren. Ha? Kwa, sir.
Hindi namin ka palang awawagan. Ngamli ka matsumungsungbat. May maglagan, tadla nang itulog kanyak diti balay. Pasensya kayon, sir. Medyo nasobra nga minti minom. Isara jay. Naimas kumat ng tinaturog. Okay. Sa paam lang arudan di sumreg, tadamanin paparanta. Ag itatantonin di presento. Bye. Sige, sir. Bye. Oh, Efren, naimbag man ta nakapasyar ka manan dito'y bar? Wala. Oh, anya nga iti order mo? Whiskey ka di manan? Ha? Kwa? Saan? Diyak pala nga binubita, Jackie. Okay. Oh, Jackie. Mabalinta ka dito ang sarita. May papanitian niya, Efren. May papan ka data. Nuti ko nam apagsaritaan ta, kat ti may papaniti na pasamak ka data idinaudi nga imay ka. Di kagdanag, taawanan day kanya. Ha? Noan yaman tinapasamak ka data idi, aging galaangan ijay day jay. Mabalinta ka din, Arman. Ah? Siya? Arman na ko nam, Efren? Well, Amom ka di, numanon alalaki tinangibaga itikas na kanya. sa anak akas ka na ko ata. Amok atak dirante saok. May sakaapan na kabagi tilintag, Efren. Amok dagitan niya style. Sa anak ka mga rabrabak, Jackie. No kayat mo, agkasartan. Kasar ko na. One, Tap na ibagakan ka. Awan iti bokabularyo ti kasar-kasar. anya. Kan may sakapan na kabagi tilintag kunak manan. Saan ang maibagay kanyak ti kaskan ka? Ikarik adikan to pulos lakwan. Ayatan kan ipatig ka itinalablabas pa nga di panagayat ko iti bagik. Basta umanugot ka iti kayat ko, Jackie. Nagadumat tanto'y inorder mo ang makan, Efren. Siyempre amo mo. Diyak makapangpangan iti kasto ka ima sa makmakan no nakadyoti ak. Iso nga ipapas ko ti mga nita. Okay. O ala, mangantang rudan. O, anya ti kayat mo asidaan. Kayat ko amin, honey. O sige, kargaak nga rod iti saggabas iti plato. Iti kasta, maramanam amin aputahe. Wala. Picture taman kit di. Tadamat i-post ko. Tadi, puro mat share kada iti timeline ko. Agposak mamat iti may papaniti love life ko. Ay, ko, madamdaman to nani. Mapanaklabit iti restroom. Okay, parta ka mga rod atan mabisin akon. Anya ngay dagitaginat gatang mo, Efren. Gimata nga kit tinatangkan prutas, honey. Mayat dagiti amakmakan ta na sustansya. Efren, Oh, anya da dya, honey. Anda ka di ibagam? masikugak. Agpaiso. Wen, Oh, nakasta. Agbalinak ton nga ama. Yes! Yay! Itatamasi ko kan. Naskan lang nga rod nga kalay satan, Jackie. saan, Efren? Ha? Apay? Ay, kwa, gastos lang ang data. Amumot ang masakit ti amak. Kasapulan na ita ti kwarta. Nang runakit masapul ang maopera. Kan may isa, di mo't imbaga kun ang masikugak. Sigurado ang masapul kung tumat ti kwarta pagpa-check up ko. No may papan itisikog mo, awan pagdanagam. Ngamin, insaga na akong na abanag. Mano ayaw ti kasapulan para ti panagpa-opera ni tatang mo. Dakkel agad Di kagdanag. Tumulong ak iti magastos. Agpaiso, Wen, pamilyam na ijay, iso a pamilyak matan. Ikarik nga aramidag amin na kabalak tapno makatulong ak. Nang runa ita, taadan anak ta, Jackie. Ay na, naimbag man ta na lagip na kami mat nga may pinasyariho. Ay, siyempre, ba't ama ma? O kat, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Okay lang, mat mama.
Aywan kayam. Nagawid agtad umay ko ibaga ka na kayo. Anya day tayo. Masikugan ni Jackie. No kasta, adan to na po ko. Ketwa na, mama. Apay nga rod, adi mo matintugot ni Jackie. Iti kasta maamamok matan, dagbali na manugang ko. Bayan nyo, tenton sumarunong agawid ak. Itugot ko to ni Jackie, mama. Ay katwan na. Apay no agkalay sa kayon. Iti kasta, agbalin matan aligal, ti panagden tayo. Iso matibagbaga ka ni Jackie, mama. Ang jakman na mo. Di na pa'y kanumat ngamin kayat ti pa ikalay sa. Tapay kanumat ngay. Ado kanupay ti kayat na nga ramidan ni tibiyag na, mama. Kasano da ito yun, friend? Parikot ko na sa dino ti pangalak, iti kwarta nga ipawit ko iti probinsya. Numabalbalin, di kaya ti may stress. Ang madanagan akmat nga miniti amag. Wala. Di ka nagsangit, honey. Atoy, oh. Ay, saan, friend? Di mo itad kanyak ti ATM mo. Awan kan bangak iti daita. Di mo't imbagak idin kan ka. Ano anya ti kukwak? Kukwam matan. Sigurado ka? Wen. Anya ka di. Sikan ti makaamo amang i-budget ito deta, honey, ha? Italagkon kan ka ti amin. Amok namin kat nga iso ti may sa paglaingam. Ano, friend, nakababain man. Awan rumba nga pagpainam. Ngamin, agasawa tamatan, saan ka di? Friend, Kan may sa, nung naka-duty up, awan ikastak nga ag-withdraw. Isa sikan ti makaamo, Jackie. Hello, honey. Kumusta ka? Okay lang, matani. Sika, kumusta ti trabaho? Okay lang. Apay kayang may tamlang nga sungbatan ti awag ko. Pasensya kan, friend. Kalaat ngamin ti panagawid ko iti balay. Imawag ngamin ni nanang. Sapsapulin nak ni tatang. Iso anagawid ak biit. Kinapudno na. At naakpay lang iti biyahe nga agsubli iti syudad. Kasta ka di? Oo, nani. O sige. Agan anad ka, honey. Awagan nagto apama na makaawid ka iti balay. Uwan, sige ta iturog ko pa'y man. Napuyatan na kamin anang bantay kin ni tatang. Awagan ka adagos, apaman ang makaawid ak. O sige, honey. Bye. I love you. una na. Di kay kadiagdanag, ta saan to ang makadlaw ni Efren. Sigurado laang, Jackie. Un ko naklang arudin, danag yun aya. Di kag sigurado, Jackie. Laglagi pa pulis ti nakilib inam. Pulis ngagpaiso, nung kasla naglakamot alukwan. Masapul apulido ti trabaho, tapno nalinis ti record. Kitno kasano kalinis ti record, isumot kumati kinadakil ti maurnong tayo. Ay, wuta. Angam nay, dubliam ti panagandad mo. Iti kasta, awan ti agbalin a parikot. Saan ang mabalay na maamuan na apiki ti sikog mo? Kang runani ti amin, saan ang mabalay na maamuan ni Efren nga adan asawam? Un ko naklang arudin, danag yun aya. Sino ti kasarbarita mit ti cellphone mo, honey? Ay, ko, ninananghani. Oh, apay. Anda ka di parikot? Ay, kuhani, naibos ka nung arod man ang tiagas ni tatang. Saan lang aday ta? Naibos pa yan ti allowance ti kabsat ko. Ay kat ag-withdraw ka iti ipawit mo, honey. Ay, nahagyaman ako na honey. Mabainak ko man amang ibagakan ka. Ang awan mat ngamin daduma apang ibagaak. Anya ka lakit din aya. Asino kumapay nga ti sabali amang tulong ken ka no sana siya nga asawam. Ba nag-apagyamyamanak unay, Efren? Awanan yaman na, Jackie. Amumat nga aramidag amin. Basta paraken ka. Hello, ading ko. Anya di ko na ni mamang ibagam kanyak. Hello, Manong. Dumawatak ko maiti kwartam. At amin field trip mi inton umay alawas.
kat kurang tinted ni mama akwarta. Umay mo alam ni Tibalay. Wano, isend ko lang iti bank account mo. I-transfer mo latan iti bank account ko, Manong. Tapno saan akon ama pandita balayo. O sige, isend mo nga rin ti bank account mo. Ta i-transfer ko inton madamdama. Sige, Manong. Kat agyaman ha. Awalan yaman na ading ko. Basta igad mo ti agadal, ha? Iti kasta. Aggraduar ka matakas kanya. Wan, Manong. Isin mo tulat tangarudan ti bank account mo, ha? Baliwan tan tumanan ti agsarita. Tani, addan ti boss ko. Agsubli kami ni presento. Mas daawak man iti nobya ni Manong Efren, mama. Tanya kumamat nga iti pakasinta awam, Lilian iha. Nadlaw ko, akasla di na kayat ti mapicturan. Aya, jakmat nadnadlaw day ta iha. Saan laang aday ta, mama? Nadlaw ko pa'y akasla di na unay kayat ti adu a tao. Agpupupok mat iti silid da. Saan unay arumrumwar? Day chay. Ti ko na ni manong mo, managbabayin ka nung amin ni Chucky. Iso adi na unay kayat ti makakitkita iti adu at tao. Kasla introvert jay ko na iti. Kasta nga tanga agpayso? Ha? Adya ti kayat mo asawan, Lilian? Ay ko ha. Awan matkid di, mama. Normal laang siguro. Tadamok laang amakita ni Manang Jackie. Amang ano inton bumaybayag kat maamamok tumat laang iti husto. Wala. Mamati ak ngagbalin kayon tumitla ang anasingad, Lilian iha. Jackie, honey! Yahoo! Adaron! Honey, sa dinutayan mo! Awan mo ti asawak ni Disalas. Amangan no dahi ti silid mi. Kitakman. Kung naktupay kat nga dalang dito silid mi. Naimas ti turog na. Nay, manya na jay. Kasla adag vibrate. Kitakman. Tiwat gayam cellphone ni Jackie. Nagado ang missed call. Ada pa'y text. Basta. Kailiw ka una yan. Iso nga agawid ka kuman. Diyos ko. Anya ti kayat asawon na ito eh. Apeng gamot ti cellphone ko, Efren. Iyag mo dayta. Pudno ka dito text na nabasa, Jackie. Ha? Text nga niya, Efren. Pudno ka di nga dan asawam, ha? Ha? Asawam at asasawam. Awa na niya. Mga no sa bali lang ang tinagawatam itinabasam. Sino nga rin tinag-text ka? Ha? Ay, kasto yung amin, Efren. Kasta, luklok kwenak lang, kasta ka di. Sana niya. Diyak to pulos aramidan ti kastakan ka, Efren. Promise. Anya nga rin ti kahit asawon na itinapasak. Relax, okay? Tinasaya at agtugaw ka. Agkalma ka kumalaang, Efren. Denggenak, okay? Relax. Laglagi pong kumaakanayon adi kan to pulos lukwan. Ngamin, ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Nang runa ita taaddan ton anak ta. Pakinkod mo man pala to, Efren. Well, sir. Itay pa nga gulo unay ti cellphone mo. Kinampay Amangan mo ni importante na ita. Madamdaman ton, sir. Palpasek pa ito itatype ko. Okay, sikat ibaka mo. Sige, tenak man bit ag sigarilyo. Sige, sir. Ibagam nun alpas mo, tapno mapirma ak maten. One, boss. Jesus. Nalipatak mo tanti patransfer ti kabsat ko nga allowance na. Awan dumat signal iti lugar na panan mi. Damdali nalipatak. I-transfer ko man pa'y gayan. Amangan pa'y kitinur-urayan na.
50,000 withdrawn from your account. 3:45 p.m. Nih, anya na ito ang notification. Apay nga italaga sumangpat. Diyak mat nagwid-withdraw iti kas ti kadak kalagatan. Ha? Saan lagayam aday ito ti aday ti notification ko? Ado pa iti imo na na-withdraw. Kan at dapat bank transfer. Nih, naglokon. Kasano nga? Juan, ni Jackie lakit ni Jakin aramid iti daytoy. Tinasayat, agawin ak pa iti balay. Masapo lang makasaritak ni Jackie may papan iti daytoy apanag. Ni Jackie, sa dino tayan na. Awalan, mama. Jakon nadanunan iti balay. Kat tinasakit, inala na amin na kwarta kiti bangko. Anya, Saan lang na ita? Saan gaya mapudno ang masikog ni Jackie? wah, Diyos sa manang asi. Peke amin ng pakpakita ni Jackie kanyak, mama. Peke! Efren, iho. Kagurak tibagik, mama. Kagurak unay tibagik. Nagtabedak unay. Nagtabedak ka tao. Saan, iho? Di mo ibaga ti kasta. Nagayat ka laang itinapudno, anak. Impay ko amin, mama. Intad ko amin na panagtalag kan panagayat ko. Una yan. Una yan, tikas tingin subad ni Jackie kanya. Nagsakit. Nagsakit, mama. Ala, husto na itan, iho. At daditan, awanan ti maaramidan tayo. No di ti mga klon iti kinapudno. Bayamon ti kwarta nga intaray day ti ajaki. Saan abale ta ti kwarta masukatan. Tinapatag saan da ka adinangran. Nalabit nga ibaga dagiti makangeg amay saak amaag. Nga manyangay nga rod ket isumet ti pudno. Nagbalinak amaag gapu iti nalabes a panagayat ko kani Jackie. Ket aging gaita kasladyak paylaeng makamove on iti napasamak. Grabe ti panangloko ni Jackie kanyak. Intaray na amin ti kwartak. Jakmeten nasarakan apulos ta jakmet amo ti husto anagan ken address na ijay probinsya. Nagayat ken nagtalekak laeng met ngem apay akastoy ti insubad na kanyak. Nagsakit ngem anyangay nga rod talaga siguro aday to'y tigasat ko itinagan ni Ayat. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Efren. Ken ka pagayam Efren. Husto ti kinunati inam. Nagayat ka laeng. Nagayat ka itinapudno. Banag adida inikkan iti pateg. Sapay la kumata agbalin nga adal ken kadayta. Pilyam nga rod ti ag-move on ket bumangon ka. Mga barwanan ka pagayam Efren. Ayatan ken ipateg mo met ti mismo abagim. Sakbay nga italek mo manen ti pusom iti sabali. Alakastan pagayam Efren. Ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangag. Bueno papagayam, di tamanen tinagpatinggaan ti may sapay a drama compilation. Dito'y laeng programa tayo, alagip ti napalabas.
Dito'y pagayam yo, Freya Simsim, amang ibatbati, itinaragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami manen, iti ingkay panagdangag.